di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. E Pascu aki Digicel ta regala tempu! Kada sekonde ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil, kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Nos ta kla! Aruba, abo ta kla? Aruba Kaiso en Soca Monarch Festival ta drenta bario! Musica lo ranca sali diesnuebe di november den Centro di Bario Playa Pabou y e di tres anochi lo ta bintiseis di november den Centro di Bario Brasil. Oh yes, it's the biggest music festival here on the island. E hey, e pre-finals di Kaiso en Soca Monarch lo tembla bo bario! Dianan diesdos, diesnuebe y bintiseis di november. Cumpra bo ticket via pay.away of na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz y tambe Citgo Essoville. Package tickets pa tur anochi lo ta available na balor di 50 florin y ticket pa cada un anochi lo ta solamente 20 florin. So people get ready, it's the Kaiso en Soca Monarch Pre-Finals y den Bario. Here we come! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Presented by Aruba Bank, Balashi Brouwerij, Setar NV, Stichting Musica en Elite Productions. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai e dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta pa bon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino, ai cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino, saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino, e ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino, pariba pabao al centro. Frosty-chino, adentro. Frosty-chino, bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Perla Gymnastics Aruba ta presenta Aruba International Cup Rhythmic Gymnastics Competition dianan binticuatro, binticinco y bintiseis di november na Centro Deportivo Betico Croes cu participacion di Santo Domingo, Bolivia, Ecuador, Italia, Mexico y Merca. Y siguramente no lubida Aruba lo participa tambe! Entrada unicamente na porta binti florin pa hende grandi y gratis pa muchanan bou di cuatro aña. Binticuatro, binticinco y bintiseis di november Rhythmic Gymnastics Competition na Centro Deportivo Betico Croes, Aruba International Cup no keda afo! Aruba enter nos ta spera boso! Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ku e yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat. I asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Quota International of Aruba ta presenta Back to the Eighties Picnic Dansant! Despues di dos aña nos ta bek djadumingo 27 di november kuminsando for di diesdos or di merdia pa sinku or djatardi ku nos Picnic Dansant! Bin yega ku bo dress code a la eighties! Abo ku bo pareha of bo amistadesnan yega pa nos Picnic Dansant ku lo ta uno grandi un bes mas. Lugar lo ta e mahestuoso full renobá Renaissance Convention Center. Ambiente sin lugar a duda lo ta den man di Robert Maduro, Azúcar, Mega Tega Genie y DJ Pitufo. Tur fondonan rekoudá ta bai bek den nos komunidat. Ticketsnan obtenibel na tur miembro di Quota. Picnic Dansant, Back to the Eighties, 27 di november den Renaissance Convention Center. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone color na bo hardin, negoshi, oficina y bo hogar. Bo matanan cu flor ta loke ta harmonisa bo pas y trankilidad. Claro cu tabe tin gordura pa bo mata y su vitamina correspondiente. Duna bo mes e trankilidad ey cu tanto bo kier sinti. Pasa cu tur confiansa den Nijhoffstraat 12 San Nicolas y laga nos expertonan maneha bo y guia bo den miho forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa y kere. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. They have Takis Pringles? I don't believe you. I don't believe you. I believe it. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitá. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mais. Yo te gusta. Takis, Wendy's, ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitá, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion den bo ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Aruba un feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Aruba su noticiero, un bon bini den nos noticiero p'e dia di awe. Nos ta riba un djamars awe. Ariba un djamars nos ta, awe nos ta cuanti luna yu? Lei wak. Awe nos ta, lei wak aki, sobra aki, sobra comenzá. Awe nos ta 22 di november, tene? 22 di november. Ya, ke men yegando mas i mas serka di e temporada di Pasku i Aña Nobo. Pero un bon apetit si bo ta bai come tende, un bon probecho si bo a come caba, gradeci Dios p'e cuminda cu bo ta bai come, anto mi kier a invita bo mesora pa bo ranca sali bai awor aki djamars na Red Fish, ya, Red Fish, e ta keda ariba Sasaki, nan ta warda bo na e momentonan aki na Red Fish caminda cu na Orange Plaza, bin saboreá e kalkó krioyo ku nan tin pa bo. Esaki ta un sekreto di Herbie Merryweather, ah, sekreto di dje. E kalkó krioyo ku bo ta haya na Red Fish ta warda riba bo den momentunan aki. E ta keda na Orange Plaza, anto number di telefon dos ochenta 66 66. Bo ta ya piská, prepará, bo mesa na mochi na filet. Yega serka nos, nos ta warda riba bo na Red Fish pa bo saboreá un bon kuminda di lamá. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Den Lifeng e ta keda, anto awor aki nos tin bo kuminda na un bon preis. Bo dilanti nos ta saki kuminda. Tene ki mi ke bo purba e pork chop ku nan tin, brother. Of e pi galiña hasá seko anto ku su aros ku su, ya bo sa. Nan tin un Coca-Cola chicken, nan tin kòt small. E batata ta fresco, fresco asá, ke men aardapel kòrtá hasá. Anto. Tambe nan tin aros, ah, nan tin berdura. Ke men bo por pasa libremente awor aki aya na Aroneis pa bo saborea bo kuminda. Pasa buska bo kuminda bo bai kuné. Wendy's tin restaurantnan unda tur tin drive-thru i tur tin restaurant pa bo kome den. Nan ta warda bo ku nan galiña hasá, nan ta warda bo ku nan sandwichnan sabroso combo style, nan ta warda bo ku nan salada i tambe nan baked potato. Ya, bo ta bon bini awor aki na Wendy's. The Grand Fish Seafood Restaurant ta será awe, mañana ta habrí pa e pueblo. Awe nan ta será. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba ku tin un fried rice mas dushi di mundu. Ya, esei ta Kowloon Restaurant. E ta keda, e ta keda den Emmastraat. Nan ta warda riba bo awor aki pa bo bin saboreá bo kuminda aya na Kowloon Restaurant, 582 49 50. Yama hasi bo pedido, pidi pa bo kuminda sabroso, bo bo kuminda ku bo fried rice ku bo batata hasá, ah, bo appetizer krupu ku sousi pinda, bo lumpianan, bo wonton soup. Yega serka nos, nos ta warda riba bo awor aki. Eden Garden Coffee House ta habri shete ora i mei di mainta, hermano. Shete ora i mei di mainta Eden Garden ta habri pa kuminsá sirbi bo e kofi pa lanta bo for e soño. Ah? Anto nan ta habri te ku seis ora dja tardi. Mainta bo ta bin saboreá bo kofi, bo desayuno, bo ta bin topa ku hende, bo ta meet un hende einan, un lugá dushi pa bo topa ku hende, kombersá un rato mainta, bo mes sa. Anto tambe awor ki merdia nan tin nan special ya, tin bia nan tin piská, pargo, nan mochi, nan tin piská di plato, hermano bin un rato bin saborea bo kuminda na Eden Garden merdia, bo ta haya salada tambe si bo ke, nan ta warda riba bo ta keda na Piedra Plat no 23 pega ku Carquest, nan ta abri djasabra i djadumingo tambe, yama nan pa kualke informashon na dos ocho ocho sero sero nobenta. Subway, Come dushi, come saludabel, eat fresh, eat healthy. Esei ta Subway ku tin su wrap, su salada i su sòpnan sabroso ta warda riba bo. Café Mariely, kuminda krioyo, 583 1889, nèt pa nòrt di Retòne di Ponton. Awe Marina Pirata ta será, mañana ta habrí. Bo mester reservá pa bo pa bo sena di Pasku tambe, seis or di atardi nan ta habri mañan. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba, ya, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba, p'esei mes kòrda kumpra bo loto, ya, kòrda kumpra bo loto, esei ta importante pa bo kumpra bo loto, anto awe tin hopi premio tambe no, tin hopi premio awe, mi hopi premio tin awe ku Aruba su loteria. Anto awe e loto di dia ta pará na 54 mil florin i ku dos florin bo por gané. Loto 5 pa mañan djaranson ta pará na e ta pará na 140 mil florin. I awe ke Mini Mega Plus bo por gana 420 mil florin. Mi tin ku bai kumpra di mi awe. Mi tin ku kumpra mi loto di dia te ku djabierna, te ku no te ku djaweps. Mi tin ku kumpra mi Mini Mega Plus pa awe. I tambe mi loto sinku tambe mi tin ku kumpra pa mañan. Ke mento un kos den one shot mi ta kumpra nan pa mi molestiá e bendedor. Mi ta kumpra tur kos un solo biaha. Pero awe mi ta pasa na Citgo Boulevard i nan mi ta kumpra mi loto awe. Ya bo sa, i nan saka mi hendenan. Marichi Printing ta warda riba bo. 586 8989, 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Nos tin e kantidat di shirt ku bo ke print, nos ta print loke bo kier, nos tin e kolor ku bo kier i asina nos ta. E kantidat ku bo kier tambe nos tin. Ke men e size ku bo kier nos tine, nos ta print loke bo kier, ke men e kolor ku bo kier. Yega na Marichi Printing pa nos print bo shirt pa bo. Nos ta situá na Gasparito, no? 586 8989, te ku 5 di atardi nos ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba. Hardcore Fitness Center, ehersisio ta importante pa bo salud, pa bo bida, pa bo rèk bo bida den un forma saludabel. Hasi ehersisio. Ora mi ainda trempan mi yega nan seis or. Ya, seis or mi ta te den kaba, 90 minuut di cardio mi a dal riba e mashin. Hendenan ta yega trempan, hasi ehersisio, felis i kontentu i bai felis tambe. Pasobra nan ta train na un bon lugá. Na Cerro Blanco, bira miembro di Hardcore, tin hopi mashin i bo por train bo mes sa di djaluna pa djadumingo, pasobra nan ta habrí tur dia. Kushina di Tuku, awe ta habrí tende, kushina di Tuku ta habrí awe, anto nan ta warda ariba bo. Yega na kushina di Tuku, ah, Nan ta warda riba bo awor aki. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nos amigo Derek a manda mi koki. Ayera tabata poko riba bou ku algun kos, pero awe si e tei. Anto awe kushina di Tuku tin galiña stobá, ruman. Galiña stobá! Galiña stobá! Broccoli steak ku fried rice! Broccoli steak ku fried rice! Nan tin sopi di galiña ku funchi. E frekadèl di piská den sous krioyo. E grouper filet den saus crioyo, e steak a la plancha, e sweet and sour shrimp, e garlic shrimp, e pork chop, e chicken wings, e pi galiña hasá, saté di galiña, tur ta warda bo aya na cushina di Tucu. Yega, nan number di telefon ta 568 85 66. Anto bo por yama nan awor. I tambe si bo mester catering pa fin di aña, ante ora ei un ta problema, pasobra nan ta kla pa sirbi bo tambe na kushina di Tuku ku e catering. Sha Wilson Moore, Tende, abo ke tent bo glas di auto, e dianan aki mi ta hiba nan tent un glas di auto pa mi. Bo mes sa, ami ora mi tent auto ta preto preto mi ta tente. Hasta windshield ta haya tambe den forma light. Ya ora bo ke wak, bai wak bo uh. Aha. Ya bo sa, laga nan tent bo glas di auto pasobra nan ta profesionalnan den diferente grado di tent di auto ku nan tin. Shete 37, 39, 39, anto e seat cover tambe ta importante pa bo pone na bo auto. E seat cover, e seat cover, bo ta hay'é nan tambe na Shaw Wheels and More. Tambe, si bo mester apart di esei, nos tin tambe e servisio pa tent glasnan di ofisina. E glasnan grandi di ofisina, nos ta tent nan pa asina e sol lo no dal, anto e e e e e e kalor, e damp ta keda pafó i e airco por fria mihó. E seat cover tambe nos tin pa bo, nos ta buska e auto i djei nos ta trese bek pa bo ku bo seat cover poni i bo glasnan heten. Adultonan mayor, los penshonadonan. Nos ta duna nan un extra atencion. Dicon? Pasobra nos ta duna nan extra descuento aya na Shell Wilson Mall. Bin cerca nos, boso merece di haya un descuento y nos ta duna bos nan. Bingo Aruba! Aruba! E tempo ta yegando, caminda e auto ta bay. E auto cu Bingo Aruba ta rifando ta bay un ora pa otro. Ta pesey mes, Bingo Aruba ta corda bo pa cumpra bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville, pa asina bo gana bo ticket di bingo, Pa asina djadomingo of pa bo tin bo teken di bingo, pa asina abo por hunga bo bingo djadomingo awo. Djadomingo awo bo teken di bingo ta on, anto bo mes sa bo ta participa mas ku 10,000 florin tin den wega. Kas di mi chepa ta e hogar di nos grandinan, kaminda nos grandinan meresé di pasa nan siman, nan luna i nan resto di bida Trankil, ku un kuido manera mester ta, ku un kuminda balansá, ku aktividatnan diario, ku fisioterapia, ku bishita di dòkter un bes pa siman, ku medikamentunan ora, ku un ambiente dushi i trankil. Esei ta kas di mi chepa. Bo komand'é? Anto bo por yama nan na 586 20 41 732. 33 66. Esei ta nan number di telefon, ya. Tambe mi kier a bisa bo ku Pringles ta e potato chips ku tur hende ta kome i tur hende ta gusta. Esei ta e potato chips di Pringles. I bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo tin bateria Duracell. Kòrda tambe riba e suplementonan, e vitaminanan di Gianni's Nutrition Center. Vitamina ta importante pa bo salud, pa bo kurpa. Segun edat ta krese, e vitamina bo mester tum'é. Anto Gianni's Nutrition Center tin e vitamina pa bo. P'esei, bishitá nan, bai bishitá Alex Cruz, bo mester suplemento pa kontrolá bo hormonanan, suplementonan pa bo pa bo prostat, Tur esei ta parti di loke nan tin pa bo na Gianni's Nutrition Center. Ademas, nan tin tambe proteina. Bishita nan, nan ta warda bo aya na Gianni's Nutrition Center. Bo a kòrda tambe riba Nagico su kampaña di Spin and Win Campaign. Aha! Nagico, bo ta un kliente di Nagico, bo tin bo polisa number, ok, bo number di polisa. Awal e ora ei bo ta kla pa partisipá. Ya, ke men bo ta hasta partisipá den rifanan ku nan ta bay tin pa un aña di gasolin, anto e ta bay wòrdu anunsiá dia diesshete di febrüari. Spin and Win ku Nagico ku tin un kampaña kompleto pa su klientenan. No lubidá, Sizzle ta keda na gloria, gloria i nan Sizzle ta keda, anto Sizzle ta warda bo pa asina. Nan yuda bo ku loke ta e Cesar ta warda bo, pa asina nan sirbi bo bo lunch awor aki. Abo tin gana di kome un keshi yená bo mes a traha manera na kas? Awel bo tin ku bai Cesar awor aki diesdos or nan ta habri. Bo tin tambe e battered fries. Bo tin diferente otro mas Plato ku nan tin pa sirbi e pueblo di Aruba aya na Sizzle. Sizzle ta warda riba bo. Bishita Sizzle, saborea bo kumindanan sabroso, pasobra nan ta warda riba bo pa bo lunch i pa bo dinner. Nan ta habri diesdos or, nan ta sera dies or. Pasa un rato na Sizzle i saborea bo kuminda. Kòrda ku Digicel tin su kampaña di fin di aña, Tempo ta e mihó regalo. Un fin di aña dibertido i ku premionan fantástiko. Esei ta ku Digicel. I meskos mi kier a bisa bo ku si bo ke trabou, tin trabou. Nos mester hende urgente, urgente pa traha. Abo tin gana di traha pa hasi kamber limpi komo kamarera. Bo tin gana di traha komo hende hòmber, komo spesialista den diferente área di limpiesa, komo hasimentu di limpiamentu di glas, tur e konan aki nan limpi riba un tiki haltu, etsetera. Shownan, Bai awe me, nos mester hende pa traha anto urgente. Habri aña ku trabou, ke men sera aña ku trabou, habri aña ku trabou di Total Services, sinku bintisinko, 34 44. Esei ta e number di telefon di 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 Total Services. Bo por pasa serka nan personalmente na oficina na Barcadera y nan ta kla pa asina duna bo trabou. Mester hende pa traha den pa hasi kamber limpi na hotel, mester hende ku ta spesialista den diferente área di limpiesa, etcetera, etcetera. Bin serka nos y kla bo ta. Tambe Aruba Kampion Self Service ta habrí tende. Kampion ta habrí. Bo sa kiko nan tin pa bo awe? Deka mi bisa bo. Ey, abo masha dia bo ta buskando bo mulato tòg? Bo ta buskando mulato? Awèl e mulato na mochi pa bo kuminsá temperá for djawor i kaba bo sinti ambiente di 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 mochi temperá tei na kampion. Mochi di Mulato, mochi di dorau, mahi mahi, mochi di picuda, bo ke picuda? Bai campeon. Abo ke mulato, bo ke dorau, bo ke conofes ruman, bo ke conofes? Bai campeon bai busca bo conofes. Bo ke pisca cora di plato, scama, habri caba pa bo hasa na cas? Kampion tine pa bo. Abo kier checheibi, nan tin checheibi na mochi. Bo kier piská kòrá, bo sa e pargonan piská kòrá kòrtá na mochi, Kampion Self Service tine pa bo. Asina ta, sali bai Kampion awo. Bai awo, bai buska bo piská fresko i maña mainta naturalmente, ora bo yega nan tambe, bo por kis tambe pa bo pastechi. Ya, bo kroket, bo hamburger, bo hamanek komo bo desayuno, bo trae bo pan dushi ku bo digidek mañan mainta tambe. Ke menshonan, ranka sali bai kampion awo, bai buska bo piská fresko, pasobra nan ta habri te kuator. Te ku kuator kampion self service ta habrí pa e piská pa e pueblo di Aruba. Asina ta, bai buska di bo. Anto, mira ki mi tin pa bo aki. Balashi tapa kòrá. Ey! Ambiente di paranda di Balashi, ruman, ta on. Bo no ta kere mi, no? Awel, awor mi ta pone pa bo. Balashi ta on ku su paranda ku ambiente di músika. Ya bo sa, tur hende ta gusta e paranda di Balashi. Awel, a teki pa bo. Paranda, paranda, paranda di Balashi. Paranda, paranda, paranda di Balashi. Ambiente amo, ambiente completo. Paranda di Balashi ta on. Ya? Como tu djabièrnè ta on. Pero Aruba laga nos ranka sali, e prome kos ku mi tin pasa di un aksidente ta tin awor ei. E ta den kaya Betico Cruz, net pariba di Josy Motors, na e kas ku mi ta, mi sa si e kas di famia Wicks ainda. Pero ta den mi bario ku e ta, den mi bario. Den e area ei mi lombrishi ta derá. Ta tin un aksidente kaminda un UTV, ya, un UTV a perde control. Anto ora el a perde control, el a bay dal duro den un cura di caminda famia Wicks tabata biba. Mi no sa si ta casa di famia Wicks ainda. Por ta mi amigo Ronnie Wicks por conta mi si, of Durwaarder Wicks por bisa mi si ainda e casa ey ta di nan, di nan famia, nan, eynan nan a lanta. Anto el a dal den e muraya di casa, ruman. Y a ranca tubo. Awa spat, brother! E auto aki tin dos. Segun mi el a bay drecha na Josy Motors. Segun mi el a bay drecha nan. Segun mi, dikon? Pasobra e ta muchu serka dje nan i e tin un number di garashi riba dje, AG tres i V 59 21. Tin dos nummer plat ariba e outo. Ken AG tres ta number di garashi. Ken probablemente e number aki, e outo aki, lo a bai drecha. Aparentemente, anto el accidentá. Esaki ta net pariba di Josy Motors y m'a mira cu mesora tambe nos amigunan di Web Aruba NV a yega mesora pa atende cu e situacion di tuberia cu a kibra na momento cu e auto aki UTV a pasa ranca den cura, ranca tubo, kibra, etc. Etc. Kemende esey ta V 59 21. Y AG tres, dos nummer plat e auto aki tin y mi no sa con e ta bay deal cu e nummer platnan aki pero ba bo tin un bista mas o menos kico ta loke a sosode den oranan di mainta. Tambe awe den ora di mainta mi sa si bo tin e potretnan di e detencion di un persona cu tabata indocumenta, e ta riba camino cu auto sin rijbewijs, sin permiso valido etc. Ora polis a par'e. Anto Polis a kita e auto of bon, polis no kita e auto, polis a par'e, a bai kontrol'é, a resultá ku e no ta tin dokumento válido pa mustra ku e ta legal na Aruba, e no tin reibewijs. Polis ta papia kuné, ora ku nan a bai hasi un kontrol, i a e kina mira ku ta mi amigo Manolo Besselink, polis di Santa Cruz ta keiru den playa guiombo. Nan a bai dal un buelta den playa, hasu respondi, Anto nan a topa ku e outo ki ta kore straño, nan a par'é pa kontrol, a resultá ku no hay papel de estadia en Aruba para probar, ya, en ese momento, i nan a disidí e ora ei di detené i tambe e no tin reibewijs. E ora ei el a yama un hende bin buska e outo, kaminda e outo ke ta kore no ta di dje, probablemente un outo ke el a hür, anto el a yama su doño bin kohe e outo, e doño bin kohe e outo I despues nan a bai kuné warda den e transporte polisial pa asina e atendé ku su estadia na Aruba. Te na e momento ei e no por a prueba ku e ta legal na Aruba. Polis di bario. I Santa Cruz den playa. Kai ta landelijk, no? Kai ta manera diplomátiko. E ta pasport diplomátiko. E ta un polis ku pasport diplomátiko. Manolo Besselink tin un pasport diplomátiko pa kore. Tur kaminda, landelijk. Ya bo sa. Jawel, gai ki Anto bile den tipo ta bile bape os tambe, gai ta hasi hopi ehercicio. Si como e ta eto ta gai maduro tambe di spa para bani djei. Ah, por ta respondi spa na ta bezig kuné. Ke men Den proceso i na para un auto. Na para un auto i bingo bang. Mene maduro di spa tambe tin nan, Manolo den tipo ki nan a la mundial di Qatar. Paso e ta e ta e ta e ta e ta Rabia, paso Ke a pera? Argentina, Argentina pera la para gai. E pobre, e pobre ilegal a paga pa Argentina wey. Ay Manolo, Manolo, ki bo ta rabiando? Ah, ta pensé pa para e gai, no, paso bo ta rabia. E gai, gai ta argentino? Ah, of ki gai ta? Of gai ta di, ken gana Argentina? Eh, a Saudi Arabia. Team Kens, hey, hermano. No, pero parece tin varios hungador di Alemania den dje cu a demostra superioridad riba. e team di Argentina. E media aki boso no topa Manolo riba caminda pasobra e ta bay controla boso No, nan pasobra e Manolo ta tin rabia. mal bezig. Bo wak e ba caminda gewoon preventief. Ba Gaya- caminda loke pasa Gaya pasobra drumi den auto. Pega soño den auto kiko ta pasobra e ta rabia pasobra Argentina perde y bon sowieso su team ta Colombia y segun mi Colombia no hal ni pa E ta fo. ni pa drenta de de carambola ke men. Bo a mi tin tres team mi tin ruman. Abo tin Brasil. Portugal. E pero Portugal E dos tin. Portugal den mundial? Semper ta den mundial. Nan ta e dokternan di futbol. Portugues ta e dokter di futbol. Pelé, du Brasil. Pero nan ta gana toch. Nan ta gana. Nos a kohe hopi kampion kaba ruman. Abo ku bo team Hulanda di me wak kon bo sa bai yega final pa te pa kohe kampion. Nos ta yega, nos ta yega. Sí, bo sa yega net net den porta, anto nan ta dale Kasi, porta kasi. Dale porta sera den boso kara. Bo sa abo donder op nan di nest. Ja. Ayer den ora di dia tambe a tuma lugar un situacion na Safir. Safir, cu ta bo tin Rubí, Safir cu Esmeralda, tres bario cerca di Westpunt y nan. Tres bario cu gobierno ta considera barionan tiki mas upscale. Ora bo haña bo tereno na Safir of na Esmeralda of na Rubí, bo erfpacht un tiki mas halto. Pasobra e banda ta kasnan nan ta pidi tambe bo traha un kas un tiki mas mas grandi, mas bunita, di un balor mas halto. Tin hopi kas i banda ta hür ku Airbnb, turistanan, turistanan ku ta kumpra kas i banda ta serka di di hotelnan. Un bario medium high class si bo ke usa asina. Awel e gobièrnu duna permiso pa nan tin un rancho ei tras pa nan kria kabai ku no ta problema, un rancho ei tras. Leu leu turista pasa ku kabai, bai bin, no tin niun problema. Probablemente e rancho ta ei prome ku e bario mes, ke men e barionan ta oké ku e rancho. Pero e habitantenan ta ripará ku for di basta tempu kaba nan tin problema ku holó stinki, holó di pos. Ta resultá ku e doño di e rancho ta bisa ku e tin un karta di gobièrnu, mi sa kua minister lo a bis'é òf a firma un geen bezwaar riba un petishon di dje. Ku trùknan di awa por bin basha nan awa riba su tereno, pa mata pa e kabainan por kome, segun e señora. Awor, e e bario kompleto tin problema ku sangura, muska i holó stinki, holó di wesé, pa bo komprendé mi. Mi ke bai muchu den detaye pasobra hopi hende ta kome. Anto, ora nan bai papia ku e e doño di e rancho, e doño di rancho ke bai, no, ta awa di pool nan ta bin trese. Pa pa muha mata. Mi no sa ku bo por muha mata ku awa di chlor. Segun mi e no ta bai. Pero e señora of e meneer e tin problema pa admiti ku tur dia komo bintisinko truck di awa sushi nan ta bin deposita einan den e bario di Safir. Anto e hende nan a rabia. I nan a rabia i nan nan a filma e outonan, nan saka nan portret i nos a komprometé ku tur dia ku e trùknan aki bin pa molestiá bario nos ta bai eksponé nan. I abo ku ta komersiante, abo ku ta paga e trùknan aki pa bai basha awa, abo ta kere ku ta Bubali Plaza nan ta bai? Abo ta kere ku ta Bani Dump nan ta bai Parkietenbos na e kaminda kaminda gobièrnu ta asigná pa bo bai tira awa sushi? No. Ta bon pa bo sa ku e kompanianan aki ku bo ta paga ta bai riba tereno ta Safir den kai hende, anto nan ta bai basha e awa di pos ei. Ayera ayera e e e doño di e tereno a kontak mi, el a el a el a manda mi un ko, anto laga mi band'é pa bo gina un rato. Laga mi wak kiko el a manda mi aki. Pero ei bo mira potret i video. No, pero e ta bisa mi, e ta bisa mi, skucha kon. El a manda mi un kopa, so e manda mi un un komunikado sobre mi ke wak, e di ku mi, e di ku mi asina aki, Bon nochi Speed, aki mi ke manda nos banda di medaya ku ta tokante awa ku ta wòrdu bashá pa e kumindanan di bestia nan na momento ku e menera yama mi persona, señora Albers ku den e tereno unda tin un plantashon di kuminda pa bestia a bin trùk tira awa, e mesun E mesun mener a bisa polis ku e awa ku a wòrdu tirá den nos tereno ta limpi, no tin holor i mi persona a bis'é si ta awa limpi nos ta haña i e trùknan sa bon pa un òf otro motibu si un a bin tira awa tabatin holor nos semper ta kontrolá i papia ku e trùknan i señora polis ku tabata presente a splika mener bon kla ku no por hasi nada pa motibu ku señora polis mes a bin a yama diferente instansia pa ku e asuntu i na mes momento mi a splika ku nan a yega di bin kontrolá e awa ku nos a risibí i asina ku nos a sinti ku algu ta bon ku no ta bon nos mes ta yama e personanan konserní i i avis'é di esei. Mi persona haya un permiso pa risibí awa ku mester ta di zwembad i waseret wak ku ta volgens artikel dieskuater a van APV Algemene Politieverordening Aruba DTI. El a bisa mi ku tin un karta di polis. Mi a bis'é, pero kon por ta? Pasobra segun mi, DOW ta bisa ku ningun awa ku no di awasero por bai ariba tereno públiko. E di no, pero tereno ta privá. Mi di no, pero ariba tereno, ningun kaminda na Aruba. Mi a splik'é esei, mi di ku nan, manda mi e karta. E di ku mi tin un karta di polis. El a manda mi un karta firmá akinan pa Bario Regí, District dos, ku ta señor Cruz, ya. Ontvangen door Cruz, Bario Regisseur, mi ta kere Giovanni, mi debe puntr'é si e koki si e a duna toestemming pa nan por basha awa. Wel Giovanni, abo lo bo tin bai para tur dia, wata 25 truck ta bin, no ta un truck de bes, 25 truck pa dia. Mi konosé Giovanni personalmente. Anto ori Giovanni bai para i nan check si bo ta den holó, paso bo por tira awa i pool pa bo moha mata, bo ta basta grandi, awa i chlor. Kende bo ta koe awa ku lavansan den dje, ku manua, manal, ku tait, anto esei bo tin moha mata Pero, kuné? pero nos tin un problema. E problema no ta esei so, Patrick. E problema ta ku nan ta Pero manda wak awa einan. wak kon Pero e na bario ta keda? Turibana tambe tin un banda di mi kas ta drenta kurá, drenta tereno di hende, e mete e yabi, e mete habié, e mete bashé. Ta un di e e e e yama fast septic, mi sa kiko, asina un grandi skibí ariba dje. E e E anto trucknan aki mester bai Parkietenbos, E toch? no, e no por bai. Dikon? Einan e problema ta. Pasobra nan no ta tuma e awa di nan. Bo ta komprondé kiko wega I na ta? bo bali plas tampoco? Ruman, nan ta bisa ku nan ta bisa, i mi a puntra mi kasá, pasobra mi kasá i trae nan. Mi a puntr'é, Tende, hasi un fabor, pasobra e koke ta bira un diskushon ayer anochi, promé ku mi a bai drumi. Mi di kuné. Ah, e problema a muda yega te riba kama. No, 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 e no problema. Mi a bai drumi trempan, pasobra mi ta lanta trempan. Pero mi di ku mi kasá, a Splika bo ku e kos. Splika mi, pasobra E di komi ku nan no ta tuma awa di ku tin e konan tóksiko den dje. Awa di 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 laundry, wasaret, kon ku bo ke yam'é, ni awa di pool ke koni, pasobra e e e e e e konan ku tin aden ta tóksiko, anto e ta daña e proseso di e planta. Anto e mata nan si ta bon? Awel brother, esei ta mi pregunta. Pero e ora e unda nos ta manda nan bo? Bo kasá ta ingeniero. Un tre si, a veces un tre, ku si ta normal bo ta moha mata ku awa di waseret of awa di di pisina, ku ta awa ku tin chlor den dje. Nan ta bisa awa limpi, awel mi no sa kon limpi ta, por ta e no ta awa di pos, pero mi por rekomend'é ku ta prohibí pa manda awa den awor. Awor mi ta buskando manera pa e DOW, pero aparentemente ta e úniko manera ku nos por yega na esnan ku bo papia ta via PR. Anto e PR ta na kas, pasobra e ta e tin zwangerschapverlof segun nos por a komprondé. Anto e ora ei nos a keda pegá. Ke men si no si e si e PR tin zwangerschapverlof e ora ei DOW ta plat. DOW ta plat. Ke men nos no por yega na kontakto. Ami tempu ya tempu ku mi ta den speaking term ku Marlon ta dirèkt mi a deal kuné. Mi ta deal direct kuné. Pero aparentemente mi sa awor ku ta, mi kisa mi ta bisa mi kolega app Malon direct. Si e persona no ta malo na kas, anto e ora mester buska Malon direct. A pari nan shetor i mei shetor ora yega, aserk'é i entrevist'é. Bis'é si mag di basha awa di waseret riba tereno públiko i awa di pool. Pero nan Anto, ta bisa si ku ta te. bosonan ta tum'é òf no na Barkadera, na Parkietenbos, na Prikibos, na Parkietenbos. Si bosonan. Ke men na Bubali Plaza no ta tuma mas. Ok, Bo bisa bai awor, Prikibos. einan aparente, pero nan ta tuma awa? Mi sa, su, nan ta bisa ku einan suppose No, bo mester bai. un, Mi ta mester un kanal, puntrando. mester un kanal ofisial, ruman. Ofisial. Mi ta puntrando pa mi wak. Dus, eh, Pero por ta ainda, mi por puntra. Na dump, Parkietenbos. Pasobra akinan, akinan tin un karta. Pasobra con ta data E ta fastioso si DOW ta bisa cu tur awa mester bay Parkietenbos, anto e ri Polis Cruz no por bay duna un permiso pa hende bay basha awa. E señor a bisa mi esey. E tin un firma. E Polis Cruz no por bay contra e regla di DOW. Bisa no, bente, bo por bay, no, bin be, pasobra niun hende, e problema ta esaki, Speed. Nan por bisa, ya, bo tin hopi experiencia tambe. Laga mi splica bo kico ta bay, oyente. Abo ta kopa un tereno eigendom, bo ta kopa santo. Santo, granit, whatever bo ta usa, piedra, kompanianan ta bin, nan ta saka piedra, santo, granit, tur loke bo tin den e riba bo tereno. Dado momento bo tin un tereno ku ta bira un dam. E ta bira un tereno ku un buraku masha masha grandi mes. Na Moko por ehèmpel ta tin un problema, i diferente bario bo tin problema ku e burakunan di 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 santo. Anteori e tereno ta eigendom, anto bo ta bisa hende, oke bon. Bo a bisa gobierno mi ke yen'é bek, anto bo ta bisa bo ta tuma grofvuil, bo ta tuma ba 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 korta mata den kura, bo ta bin benta resto di mata, ba konstrukshon dus ku ta ku ta sushi seko, bo basha un kas abou tur e e e e e e construction waste ei, bo ta kohe bo ta bin ter'é den e buraku pa tapa e buraku ser'é ku ta ku ta dura añas pa bo ser'é. Masha bunita bisa, pero no tin un hende, no tin un security guard of e tempo ya e watchman para na e gate pa controla ora hende bin tira cos afo. Na unda? Na e buraconan ey mi ta bisa, no? Ah, no, pero na Paquito Bossi tin. No, ey nan ta awa. Mi ta bisa bo con e cosa ta bay cu buraconan. Teoria, hende ta bin cu pick-up, habri e gate, drenta paden, anto e doño ta pensa, no, ta yena, ta yena mi tereno. No, nan ta bin bestia morto, nan ta bin cu awa sushi, nan ta bin cu rest di cuminda, pasobra abo ta paga un truck pa bay Bente sushi na dump, pero como ke tin ku paga na dump, e ta bai bent'é den buraco gratis, pasobra e doño di buraco ta bisa e mester material pa yena su buraco. Awel, e ora bo ta haña kiko ta. Awel, den e caso aki ta asina fiesta ta. No, no, lo binti hasi awa i pool. Ken ta para controla ku ta awa i pool? Paso, probablemente mester paga algo na Parkietenbos ora bo bai deposita e awa i pos. E compania nan, e truck, Ora nan bin bo kas, bin chupa bo pos, nan ta kobra bo tòg? Ta por nada nan ta hasié, nan ta kobra bo i den nan kobransa ta inkluí ku nan tin ku deshasí di e awa i e kontenido ku nan a bin chupa di bo pos. Pero nan ta bai grátis òf mas barata, anto p'esei nan ta bisa bo, no, nos preis ta mas barata ku sierto kompania, pasobra klaru bo ta bende den mondi. Boso no ta bai parkita un bòs kaminda DOW ta asigná. Pero si nan ta kobrando tampoko. No, pero mi ta kere ta djis p'e right. Ta djis p'e rai te ori. Pa mas la, mas fácil bo ta bai na nort, Safir, kaminda ku tin yen kas bunita unda bo ta basha bo awa sushi. Basha den bo, Hermano, basha si den bo nan kura ta di kas. bente awa ey, eynan ta pasó ku na Parkietenbos nan no por bash'é. Pasobra akinan mi ta hay un kon, akinan mi ta mira un hende a pone un un persona a pone un kokinan, a te un tal David Quiñones, mi no sa ken e ta. Anto e ta bisa ki nan e ku ate atenshon nan ta kier nan tabata kier pa kiko pidi pa entrevista si tin prueba ku no tabata awa di pos ta awa di fundeshi ku DOW no ta asepta na planta DOW no ta asepta awa di yobida awa di laundry ni di pool esei ta loke Ate un otro meneer ta bisa mi ki e awa di laundry nan no ta asepte niun kaminda DOW no ta tum'é. Awor unda si be anto? Awor unda si be DOW bo tin ku regla e koki. Un camina bo tin cu tir'é, paso si no, e hendenan mester tir'é den nan cura i cas. No bay tir'é den cura di hende. No bay tir'é riba tereno di otro paso bo no tir'é den bo tereno di cas, toch? Tir'é den bo cura, no si awa ta bon, basha den bo cura i cas. Cla. Biba abo cu e awa di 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 waseret zogenaamd. E hendenan ku ta bibi banda ta haña problema. Bo no ta bai kumpra un kas mei mion, seisha mil lelo, shete mil lelo, paso e ta na safir òf e ta na esmeralda, a ta na rubí, pa niun trùk pasa dilanti bo kas bin tira awa sushi. No, bai tira den boso kas. Si e awa ta bon, ora boso kabi bai tur kaminda, tur waserèt koe awa, bo ta yega bo kas, psh, bash'é. Persei bos ta hasi. Bos ta bai den otro bario pa bai daña otro bario. Awèl, e bario aki ta determiná tur trùk Ku bin tiri nan ku ta ku e bario ta konsiderá ilegal pasobra nan ta haña problema ku sangura despues bestia nan ta haña problema ku tur sort di kos nan tin ku biba ke holó. Nan ta bisa ku ke awa ei nan ta traha kome e e konan ke kabaña ta kome atrobe anyway e yerbanan ku kabai ta kome kesei e awor mi ta hañando hende e ta bisa un hende ku ta biba banda ta bisa ku e awa ke ta holi stinki wak. E ta e ta hole pupu. Asina otro bisiña ta bisando. Pasobra nan no tin control. Por ta berdad, por ta Tin berdad. cierto truck a yega cu awa di co, pero tin otronan Ta tambe bin cu cu awa di pos. Ke men niun hende ta controla. Berdad tin un par cu ta bin cu awa di pool por ta, awa di waseret. Pero entre bosnan tin par di djaka cu ta bin bi, ah no ta awa di pool e ta, lugar ta pool di. Casi Peter cu Speed. Nan tin pool. Nan tin pool. Nan tin pool. Otro pool tin. Otro pool tin. Anto e nan ta blup bashé bou. Anto e bisiñanan tin bay deal cuné. E no ta leuk. Kami hasta No. hasta drol ta drif. Despues cu e mole e Bueno, horario no cu tin nos bay a in biaha. detaye. Anyhow. Pero asina ta, asina hende ta bisa y y. Kami anyhow, pero wak. E control Wak, ta e wak. Awor bo ta haya no tin hende ta app mi sa, eh, si, pero e awa ta kiko, e awa ta kiko. Ruman, ta 25 truck pa dia ta yega nan. Awor kon bo ke A mi, mi di ke mi, di tanto awe bo sta usa pa kria bestianan? Mi no ta kere. Ma e señora contact mi yera, mi a papia kuné, mi a splik'é, pero no mag. E di ku mi, pero mi tin permis di polis. Mi di, awel, e ora ei manda mi e karta di e polis. Pero el a manda mi un firma, mi di, no, mi ke e karta, mi ke les'é. So, por ta, por ta Giovanni Cruz a firma un otro ko. Ta manda dice firma. Ami ke wak e karta, mi ke wak e kontenido dje karta. Paso ami no, ami no ta kere ku Giovanni In Cruz ta niun bai. bario kepa, niun truck bin basha awa sushi den nan bario. I Kla. den, i den Turibana, mi ke pone atenshon, nan ta yamando mi pasobra i bèrdat mi ta topa e truck, pasobra ta e meun kaminda ku mi ta pasa bai pa bai mi kas, i mi ta mira e truck ta reverse, drenta kurá, sali bèk, etcetera. Gai mi ta habi kurá bai basha awa i ku su truck di septic, ya, den e tereno ku tin na Turibana. Bos tin ku wak bon, pasobra bos ta bai haya problema, bos ta bai haya problema. Mañana ta bisa, ah, e bisiña, no, mi ta bisa bo djawo kaba ku bos ta bai haya problema. E truck no por drenta basha awa den, pasobra ta awa limpi. Ey, by the way, awo ki tin e awa dam. Mi a pasa na dam nort, mi a mira e dam ta rant rant di awa, baranka hala. Ke men chupa awa dje nan no bai hiba den kura. Probecha awo ke dam tin awa. Koi awa awo. Pero Ya, esaki ta e problema ku ta pasa. Ke men, ban wak kiko ta pasa awo. E nan di ku ta pa kabai, pasobra nan ta kria, ah, nan ta kria hoi, hoi, bo komprende? Anto e. Hoi ta, hoi ta krese ku ku awa di, awa di detergente, awa ku na laundry, mi men, ke men bo ta basha tight den bo tra, pa bo, pa bo laba paña ku tight, ku manal, ku tur e marka nei, anto E awa ei hoi ta krese ku. Mainá, na Sabanilla Bou, shete, te ainda tin truck ta tira awa sushi den tereno di un persona i ta bisa ku e trucknan ei tin permiso pa tira e awa sushi den su tereno. Well, Se saka nan potret, filma nan. Bo sa kiko nos mester yega, shownan, ku e komersiantenan ku ta hasi uso di kompania di truck tin ku stop. Paso e awa ku abo ta produsí Di bo negoshi ta bai end up den kura di hende, ta bai end up den bario. Kaminda hende ta biba malo. Pero Pascal, koki ta un batata kayente E ta un batata kayente i Pasobra Dewey Dewey mester tin ku regl'é. respondé. E tin ku bai respondé. Pasobra si Dewey ta bisa nan mi no por tum'é, Ante ora anto un ei kaminda mester basha awa. E ta un problema. E ta un Pero problema. Dewey no ta gana premio den e ultimo dianan aki, no. Pasobra Malon Cruz, bo tin, bo ta echando un baina aki dilanti tambe, no. Nos tin video pa mustra nos oyentenan i nos televidentenan. Kon bo bon su riolering ta? Kon DOW su awa di riool, awa di riool di DOW di playa ta bai lama akinan dilanti bo kantoor. Hole stanke stanke. Hole stanke stanke. Te aki, aki nos no ta papia pa papia no. Aki ta mustra bo video. Awe no. Awe mainta, esaki ta awe mainta. Kua fresco fresco pa bo mira awa di riool drenta nos lama. Bo ta comprende? E imagennan aki bo bo mes mira, pero spero su ntende ku ta ta Speed ku Patrick di ata awa di riool di DOW. Ok, esaki ta e e e flamante ingenieronan na DOW, esunnan mas miho studia di mundo ku tin ku zorg pa e riolering di DOW yega bo Bali Plaza of ta unda e e riolering ki ta ta end up. Tin un problema ku riool masha tempo kaba, nan no por fix e. Nan no por fix e. Ki ora bo ki ora bo keda dilanti bo huiskantoor, awa sushi, awa di riool ta sali bin ariba, hole stinky, turista mester kani banda, banda di Renaissance, banda di Royal Plaza, awa sushi di riool ta bin ariba. Awoki ta pió, awoki nan ta laga awa sushi di riool sali drenta lama. Ke men tin un tin un tubo ta dilanti banda di Renaissance Marina nan unda e yatenan karo ta para ku turista ku lokal ku tur ko bo mester mira kinan awa sushi ta sali. Ya awa ta sali riba kaminda. Pasobra tin bia ta sali via Rio Lere meimei kaminda. Biniendo bek riba e parti di tereno aya na Safir nos tin e persona ku ta enkargá ku tereno anto awe e ta bai konta duna su banda pasobra e tambe tin ku duna su banda nos ke tende for di Zulaika Alberts ta bai konta Aruba Kiko ta pasando aya na Safir ku e tin permiso ku segun nan kaminda bintisinko truck pa dia ta asina hopi awa nan ta usa ta drenta e tereno aki pero Zulay konta nos kiko ta pasando i si bisa nos si bo tin permiso si of no pasobra bo a bisa ku bo tin un Bon permiso tardi Speed, kon ta bai? Felis djamars. Konta nos. Right? Bon tardi. Um, dje mucho kontento ei, mi bo bisa ku mi ta pero ban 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 tene great pa tur hende. Uno. E lugá aki ta eksistí mas ku mas ku 30 aña kaba. Nos tin e lugá aki pa ya kaba pa diesocho aña largu ta kriando bestia. Nos ta kriando lokual ku ta kabai. Nos tin kumindanan di kabai pa produsí pa kuminda di kabai. Mi tin permiso tantu di Santa Rosa, mi ta ingeschreven na Santa Rosa, mi mainta pa bai Santa Rosa, so mi ta kanando mi kamindanan. E hendenan di DVG, hendenan di DW, DTI, tur a bin wak e awa awe, a bin midi e awa, e awa no ta un awa sushi, e awa ta awa simplemente di wasmashin i awa di pool. Di cual cu mi por haya pa tanto criadero y mi ta haya 25 truck. Corda bon, no ta un rancho y no ta un plantacion tin aki banda. Tin uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Right? Pero kiko ta pasa dor ku di nos ta poni kinan komo un fundashon pa e muchanan ku ta geestelijk handicapt ta hayando terapi gratis sin gobierno ta yuda nos? Right? Sin gobierno ta yuda nos, nos ta hasié ku amor pa ku e muchanan, nos ta rescue kabay. Anto awe bo ke bin kastiga ami so, bo ke bin punta dede riba ami so, e truck ei ku a drenta einan e no a drenta den mi tereno, el a drenta den otro banda di e tereno kaminda ku ta prohibí pa drenta. Awo ami no tabata ta ei, trahadó tabata ta ei pa bis'é ku ei bo por drenta einan. Awo bo ke yega na un solushon, manera ke polis a bisa e gai blanko ayera, Bo ke yega na un solushon, nos tur ta buskando un solushon. P'esei a pone sonda ki nan so tin e problema, tin e problema na Calabas, tin e problema pariba, tin e problema diferente kaminda ku kriadero. Dios e ora ei unda pasobra en ta un dam, pasobra nan a laga sa ki ta un dam, en ta un dam. Kuminda nos tin ei riba, ken ku ta por bin kana bin ei riba. Nan por bin so awe sex inspector a cana bin di come pero nan ta hole. Mi di cune wel si nan ta hole sa ke bisa nan ke ta hole. Nan di come ya a nos por haci nada. Awo bo ta contraduciendo bo mes ke articulo 14 a di kop politie. Anto ori ke ken ta bay ken ken ta contradeci nan mes? Gobierno? Lógiko, pasobra gobièrnu manera e hòmber di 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 Santa Rosa bisa mi, gobièrnu mester a kambia e lei fei sinku aña pasá i te ainda nan ta tras di gobièrnu pa kambia e lei. Anto awor bo ke bin kastigá ami so, remarká ku ta ami so tin un ranch di kriadero ki banda? No shon. Ya, awor, awor. Mi no, mi, mi no ta bai asept'é pasobra lokual ku nos ta hasi, dia ku tabata tin tres luna pasá ku tabata tin ni un Kuminda di kabai a nos a suplait. Bo sa kuantu hende a hasi donashon di kabai? Kuantu hende a yama pa bisa, Ey, ami tin kuminda pa kria kabai? Kinan nan a haya? Kinan nan a haya? Awor, pakiko gobièrnu ta duna, pakiko gobièrnu ta duna e terenonan ki pa plantashon? Mi tin mi papel ki ta pa plantashon, e no ta residensial. Paso ta pesey nan no a basha asfalt. Ya, pero awoki dikon bo no ta dikon dikon awoki manera awoki ku dam ta yen dikon bo sa check awa o. No, nos ta hayando awa di dam tambe, pero no ta 25 truck ta bin riba mi tereno, no ta 25 truck ta bin riba e otro terenonan, anos tin specifiek sinku truck ku ta bin riba djaluna, djaranson i djabierna. Ya. Toevallig awe un a yama, Ey, bo ta kere ku mi por tira mi awa? Mi di kuné, Si bo yega awokinan ku sector inspector t'ey pa mi, hasié. Hasié pasobra mi kier sa. Awel ora ku nan a bin, nan a hasié. Mi a wak ku e awa ta awa limpi mi ta hayando. Mi por bai duna e animalnan un kuminda ku awa di desperdisio di hende. Pasobra nan ta haya kóliko, nan ta bira malu, nan ta muri. Ok, awo, Awo, mi ke men animal no tin derecho biba? Ke men, awo, awe state inspector, DVG, State san, tur, inspector, tur a bisa bo ku ta ok pa, pa, tur, tur a bisa VPD, tur a bin awe aki nan speed, un or i mei. Mi tin ku subi bai ariba pa mi por papia ku e polis bek i pa mi por papia ku nan, pasobra te ku nan a bisa mi. I e polis a splika meneer Blanco duidelijk ayera, Meneer, bo no ta den bo rason, ni anos, paso tin contradiccion entre gobierno cu e plantacion. P'esey ora cu nan a bin cu cuenti plantacion cu tereno di pa tocante plantacion, nan mester a plan nan cosnan mas miho. Pasobra tur ora Santa Rosa tin manera pa trece awa pa nos, unta tur ora Santa Rosa tin awa. Ante ora con bo ke pa bestia ni come? Mane tres luna pasa cu no a drenta ni un barco di cuminda pa bestia. Anto esaki ta nos cumindanan di bestia, di animalnan. E ta bira masha facil. E ta meskos ku mi a bisa meneer Blanco, meskos ku mi a bisa nan awe mainta. Pa mi no ta yu tiki problema. Ta para e trucknan ku anos tin, pasobra e truck berde ku bosnan supuestamente ta kore grita, no, e truck ei no ta kai bou nos. Pero bo ke pa mi para e trucknan, mi ta para nan. Pero kòrda tambe, ora ku e bestianan ki flakia nan kuminsá muri, yama prensa, yama otro médikonan, yama gobièrnu, bin saka nan potrèt, filma kon animal ta muri, anto pone asina. Pasobra gobierno tin cu yega na un solucion. Gobierno tin cu yega na un solucion e ora. Anto kico nan a bira bisa? Januari nos tur ta sinta na mesa pa yega na e solucion kico ta bay haci pasobra e lugarnan aki ta pa plantacion. Tin par cu a haya fe Otmar Oduber y mi ta durf di bis'é cu nan a haya fe Otmar Oduber cu no tin permiso. Anto ami cu tin permiso ta wordo castiga? Pesey nan ta bisa bida ta dal buelta. Right? Y na unda Pecador no ta pega pa malo. Na unda na unda e awa aki ta bayendo awor aki? E awa? E awa ta bayendo den e yerbenan. Den e yerbenan e ta bay. E ta bay den un dam. E ta bay den yerbe, Speed. Paso ta yerbe nos ta construyendo. Pasto! Abo ka bai Colombia Speed sa kiko ta pasto. Plantacion di pasto mi tin pa mi cabaynan. Sey ta loke mi tin. Plantacion di pasto. Mi tin plantacion di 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 boto, di galiña, di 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 mondi, di dam. No, mi tin esey no. Mi no tin esey. Ya. Ke men e ora ei abo ta bisa mi ku bo tin permiso di ok di DVG, Santa Rosa, polis pa basha. Nan a bin mi die. Ok? Nan a bin mi die. Awa nan a bisa mi no ta niun klase pero nan no ta wak e problema. Ma asta bisa meneer Blanco ora ke el a ofrece mi pa pone un boom einan, m'a bis'é, bo kier yuda mas miho? Rose pida ei pa mi por haya. Mi tankinan, anto e ora e awa ta wordo basha den e tanki y e cu e pump ta bay pema e yerbenan. En ta molestia yun hende. Pero kico ta molestia hende? E trucknan cu ta bin ariba. Y un ta mi so ta tuma truck, sino tur e otro ranchonan mas patras cu tin. A nan tambe ta tuma locual cu ta druk, pero no ta e prome rancho aki, pasobra ta di cabay, pasobra cu nan ta wak e prome, anto esey e ori ta nos. No shon. Well, No shon. nos ta keda pendiente ora bo wak kico tin pasa, No pasobra wak tin keda ke, tin keho pendiente si. pasobra Speed, mi ta bay bin cu mi pruebanan pa bo. No, no, wak, Y mi ta un bay cos ta. bin cu prueba pa pueblo. Un cos ta. Pasobra mi ta bisa, gobierno tin cu siña. Ora bo ta hunga politico, bo mester sa con bo ta hunga politikeria. Ok, pero. Ok, no porcaria, sino politekeria. Wak, tin mas, tin mas. Pasobra bo por duna mi un cos, anto castiga mi di otro banda, anto pa otro hende marca mi. No, mi ta kere cu bo bay miho. Esey mi ta kere cu bay miho, pasobra wak, tin habitantenan ta bezig ta app nos, bisa nos cu e ta molester. Por ta, pa bo Wak, bisa no. pero no ta un molester, cora, cora bon, Speed, kinan tin porco, kinan tin gal, kinan, ki banda tin galiña. Tin porco. Den bos tereno? Ok. Den bos tereno? No, den mi, den mi tereno ta cabay so mi tin. Ya, ya, ya. Pero tin galiña. Tin, tin, tin cu tin porco. Ok. Bo sigui mas pa riba, tin carné. Tin otro animalnan. Anto ta noso? Awor bo ke bin bisa mi ku ta nos su e holó ta sali? Ayera ora ku meneer Blanco ta para einan ku e trùk a basha e mes a polis ku esaki ta awa limpi. Pero e otro ku a bai ful patras ku no ta nos tereno si ta hole malo i e polis ta bis'é. E polis a bis'é, Bon kla, i ta pasó ke no a haya su rason, a manda tur kos i pasó ku e tin plaka i ami ta pober, tur kos por wòrdu publiká? No, anto mi tambe ta sali den pueblo, mi tambe ta sali vosiforá pasó mi tin derecho, mi ta paga mi belasting, mi ta traha bon duru. Awor pakiko anan por i ami por? Awor pakiko abo ta bin planta den mi tereno? Ami por yega bo kas Pisa bo spit, bo bo porta ta berde, mi kia pa bo hacié gel. Awor bo bo bin forsa mi pone un boom. Paso ora ku el a bisa mi dilanti dje polis tokando un boom, mi di kuné pa mi ta un un mal idea. E ta un bon idea. Paso tanto mi ta yuda mi mes, paso ora tin mas kontrol. Paso bo ta haya hende ku por hasi abuso di e outoridat di bisa ku e por tira awa, pasobra nos tin nos trucknan speshal ku ta tira awa, ok? Anto tin di nan ku ta wak, ey, no tin niun hende mi ta bin tir'é. Mi ta duna nan tur nan rason. Mi ta haya nummerplaat, paso mi tin camera, ey, mi ta hala bo atencion un biaha, ma hala di dos, di tres, mi ta denuncia bo, paso bo no mag. Ja. Bo no mag di hacié. Dus esey mi ta di acuerdo cune. Ke mi no mag, bo no mag di hacié, mi no ta laga bo hacié. Pakico ami tin cu bay laga bo haci algo contra di ley? No, shon, mi no ta bay laga bo hacié. Ja. Bo no por, bo no por. Nos ta, anto awe bo awe awe bo ta miti un reunion mas. Un ora y media. Awo kinan mi tin un reunion mas. Di mainta Speed mi ta kanando. Di mainta. Awel, laga Y nos mi sa. no tin miedu di sigui kana. Laga nos sa, pasobra nos tambe ta buscando manera di haya contacto cu DOW pa puntra dicon nan no ta tuma e awa Tende nei. e polis mes di bario ayera ka bin a busca DOW. A yama, nan a mande di skina cash cash pa muraya. Nan mes ta kontradisí nan mes i awe Guy di Santa Rosa mes a atmití ku nan ta kontradisí nan mes paso mi artíkel dieskuater ta bisa mi ku si mi por haya awa di zandbak i di wasmashin anto otro ta bisa mi ku no e no ta un kaminda públiko tampoko. E no ta públiko, pasobra si bo drenta ki tras ta mondi so bo ta haya, i ora bo sigui bai patras ta mas mondi bo ta haya. Ja. E lugá ki a wòrdu trahá promé ku nan a kuminsá traha kas. E problema aki a bin un biaha kaba ku m'a demandá i m'a mustra bo e karta ku a wòrdu demandá i el a wòrdu duná mi rason. I esei ta lokual ku e polis a bolbe splika ayera na Juan Blanco. Ja. Awel, Zulay, nos ke ta pendiente pa wak kon ta bai ke reunion awe i wak ki solushon ta yega pa tur hende ke ta kontento. Sí, no, wak, ami ta hopi, mi ta ke ta hopi kontento mientras ku mi tin kuminda pa mi bestianan, mientras ku mi muchanan por haya nan terapi i nan por bai padilanti, pasobra e gobierno ta lubida ku e kriaturanan speshal aki no tin nada pa hasi. Paso nan no ta pone algo pa nan haci, nada di terapia, nos ta dun'é gratis. Pero yun un ta bin yega aki nan bin bisa mi, mi ta duna bo un saco di cuminda. Ja. Con mi por yuda? Ja. Yun mes. Awel. P'esei ayera m'a bisa, m'a bisa Juan y mi ta bole bis'é trobe. Si e ta scuchando mi, e kier yuda, e yuda mi. Rose pida ei pa traha mi tanki, kaba ku mi tanki, mi yena awa den dje, ante ora e no tin molèster di wak yun trek subi ki riba. Oke? Alright. E ora e no tin molèster. Awel, nos ta keda pendiente, Zuleika, pa bo reunion i mañan nos ta habri pa bo wak splika nos kon a bai i ki solushon por yega pa tur hende ke ta Mi lo kontento. mi Habi. yama bo mañan, Speed, pasobra pa mi yega seka bo e ta difísil, pasobra awor ki na mi oranan mes Ta kort. Ok. Ta bon. Ok? Ta bon. Masha masha danki Speed. Tur kos bon. Danki. Bon. Mientra, mientras tanto un ex city inspector a bisa, Pa ley tur truck di Chicapos mester basha awa na Parkietenbos. Punto. E truck no mag basha awa, bo no ta haña permit p'esey. E problema ta cu tur gobierno a tolera esaki. Esaki tabata pakico a lanta bureau city inspector, pero ningun gobierno a zorg pa nan haña e bevoegdheid ey. E por haña awa prosesá di Parkito Bos pa nan usa pa plantashon. Esaki ta un un polis city inspector penshoná. Lo manda bisa nos ku asina Pero e kos ta hinká pa den mi ku otro. tin buraku den lei. E ta un buraku pero wak nos ke komprondé klaro pe señora ku tin su kabainan ke ke traha hoi tur bunita pero e habitantenan no mester lanta i drumi i biba den holo stinki. Pasobra e tereno erfpacht bo ta paga pa tur e kasnan di Rubí, Esmeralda, na Safir ta hopi mas haltu ku otro barionan pasobra gobièrnu a asigná komo un área medium high class. Anto ri masha bunita e rason ku ta planta tur hende di akuerdo kuné niun hende no bisa pa mata niun niun kabai pero e kriansa di kabai ei no por bai a kosto di Orden publico y of salubridad publico. Y e señor meta bisa, e tin cinco truck. ku ta bin vast basha awa di laundry serka dje, ku si mag òf no, pero ta e awa e ta usa, pero e ta rekonosé ku tin otro trùknan ta bin ei banda anto yega lòs nan awa tambe, lòs e awa sushi, e ta bisa ya bo pa responsabel pa nan. Pero klaro e bario tin ku biba kuné no. E bario ta tin ku biba ku e trùknan ta pasa bai bin, un ta awa di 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 sushi, un ta awa di di pos, otro awa di pool, no tin kontrol. I mester bin un kontrol. Esei ta e ruman, pero mañana nos lo tende mas kon a bai, pasobra ta misa ku e tin okey di sierto departamento di gobièrnu pa basha awa einan, ke men ya bo sa. Pero mientras tanto na Selimar trahadónan ke plaka, nan ke kobra, pasobra segun mi ta komprendé ku dia 22 di luna ainda e direktora no a firma pa nan kobra. Trahadónan ta rabiá i ta kla pa bai plat. Esei ta na Selimar. Awor mi no sa. A mi sa si ta dia 22 di kobra, pero esei ta e situashon ku tin awor aki. Kaminda kos ta mustra kayente pariba ya, trahadónan ta kla pa bai plat. Pero shor, nos ta bai tin un entrevista importante djis aki rato. Promé ku mi bai na e parti aki si, mi kier a bisa bo ku nan ta buskando hende pa traha na Total Services, ke men bai na Barcadera, mester hende ku ta spesialisa den diferente área di limpiesa. Hende pa traha, hasi kushina limpi di dies or di anochi pa seis or di mainta, kushina, hasi kushina limpi. Nan mester hende tambe pa hasi kamber limpi, ke men no bin ku excuse ku bo no tin trabou. Tin trabou. Yega bo tin ku yega, pasa na Barcadera, na Total Services, of tambe yama sinku 25 34 44 i kla bo ta. Tambe mi ker a bisa bo ku Forenses 165 ta unda bo tin ku yama si bo ta envolví den un aksidente di tráfiko. Ante ora ei, bo ta nan ta bin dokumentá aksidente pa ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e drechamentu ta bai mas rápido. Smart System Security, 588 4259. E ta keda nèt poko pabou di retòn di Piedra Plat. Ya, anto einan nos ta prepará bo kámaranan di seguridat i tambe bo, no solamente bo kámara di seguridat, pero tambe bo alarma di seguridat pa bo kas i bo negoshi i nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restorations, Problema ku dak di kas, dak di negoshi? Nos ta kita dak, pone dak, drecha dak, tur tipo di dak nos ta handle. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo, pa bo ku ekiponan pisá, pa lasta container i hasi tereno limpi, basha edifisio abou, etcetera, etcetera. Anto Blossoms ta corda bo cu si ta buscando, bo ta busca bo ta busca lugar pa bay come den e temporada aki pa Christmas dinner, awel nos tin dos menu na Blossoms. Yama nan pa reserva pa grupo, 586 3388. Fast Ticketing Branch tambe ta ey pa bo pa bende bo bo ticket pa bo bay biaha. Bai bishita Fast Ticketing Branch pa asina bo por hasi bo biahe trankil unda ku bo ke bai. I kòrda tambe riba e Inter Island Express di Fast Delivery ku tin un avion pa hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Asina nos ta rotate. CarQuest ta bende bo bo azeta, bo oil filter, fuel filter, tapijt, pito pa bo auto, bombiyo. Bo ke service bo auto? Bai CarQuest buska bo azeti auto, bo tapijtnan, tur loke bo mester pa bo auto, nan tine na CarQuest. I si bo ta buskando piesa pasobra bo auto no ta kore, anto na Aruba bo no ta haya piesa, no ta problema pasobra nan ta kla pa bende bo, manda buska e piesa pa bo. Gloria! A Gloria ta un lugá yená ku aktividat. Aktividat manera movie. Bo ta haña tambe restaurantnan manera PF Chang, Sizzle, Starbucks. Bo ta haña Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Olive Garden. Bo ta haña tambe Stay and Play, áreanan kaminda bo por sinta trankil, bebe bo kòfi, anto traha bo bo kona ku bo tin ku traha ariba bo laptop. Tin wifi, tur kos tin e den. Lugar di stay and play pa e muchanan hunga. E lugar ku yama Gloria ta un lugar di aktividat pa famia i pa tur hende. Yega serka nos. Shownan, tambe mi kier a bisa bo ku Ernesto Bermudez ta un dentista profeshonal ku tin tur e ekiponan nesesario na Dental Solution pa asina abo por pa asina abo por den e kaso aki Atendé ku bo dentadura. Hiba bo yunan kontrolá su dentadura. E ta importante. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra. Esei ta Bequi Lottery. Atco Concrete, Apex Concrete tin bo santo pa bo bashi, santo pa bo pleister, bo blòkinan di diferente tamaño, bo. Paversnan, yama nos, nos ta bin deliver kaminda ku bo bisa nos bah'é, einan. Einan nos ta bah'é ku nos ekipo. Bo palètnan di pavers, bo palètnan di blòki, nos tin'é pa bo. Ecotec tin bo bakinan di sushi pa bo kas i bo negoshi. Sí, bo ke hasi limpiesa? Yama Ecotec pa pone baki sushi pa bo. Taco Bell tambe t'ei pa bo. Bo mester kome chalupa, hard taco, soft taco, fiesta fry supreme. Tur t'ei pa bo, quesadilla, burrito, Taco Bell grandi i chikito ta gust'é. Na Santa Cruz, na playa patras di Corte na Kinikini Building i tambe riba Sasaki bo ta hay'é. All to car, bo ta buscando un auto? Awel, Banco ta presente pa bende bo un auto ei mes. Dile con mesora, den dos biaha binticuater ora bo ta haya bo contesta i bo ta core den bo autonan electrico i Cargamento grandi di auto ta yegando, mas auto electrico ta yegando shownan. Nos tin van di carga, van di pasahero, autonan diesel, autonan four by four, tur esey nos tin pa bo. Y Ultimate Landscaping ta corda bo tambe cu e matanan cu bo ta buscando pa bo pone den bo oficina, den bo hardin, den bo veranda, matanan cu ta bay den solo, den fresco, y e matanan di Pasco, bo sa esun cu blachi cora? Mati Pasco. E tin un nomber, pero e nomber ta straño. Pero ami ta yam'é Mati Pasco, paso tur hende konos'é komo Mati Pasco. Djaweps òf dia bintisinku, ta ki dia? Bintisinku ta ki dia ruman? Aha. Awe ta bintidos, bintitres, djabièrnè awo! Bai ayanan na, kua e kaya atrobe? Mi a rubidá e kaya tambe. Anyhow, na San Nicolas e ta. Nijhofstraat. Bai Nijhofstraat bai buska bo mati Pasco, tende? Bai buska bo mati Pasco. Anto na Ultimate Landscaping. Anto Campeon tin bo picuda, conofes, mulato, dorao, pisca cora corta na mochi, pisca cora di plato. Anto bo buska un saco di cabes cu one stick. Di Brazil, na prijs di ganga, bai busk'é bo traha un bon sòpi. Anto si bo ke filet di Brazil, bai Kampion. Filet di Brazil! Na Kampion bo ta hay'é. Bai Trempan, bai buska bo filet di Brazil, bo picuda, bo mulato, etc. Kampion ta warda bo ke piská fresko. Awor aki, te ku kuator ta habrí, probechá, buska bo piská. Shownan, nos ta pendiente pa un entrevista aki. Riba retnan sosial pa algun dia kaba a bira a bira konosí ora Ministerio Públiko a anunsiá ku ta bai bin ku un akshon pa pa saka arma, kita arma di kandela for di riba merkado. I den e kaso aki nan a pone un box, ta bai un Un kahihero. Kahihero asina aki. Kos spesial. Kos spesial, bo tira bo pistol, tira bo revolver, tira bo arma di kandela. Asesorionan di arma, Apaga bo kuchú, bala. bala. Bo por tira den, anto nan ta bisa bo ku e ta anónimo, ke men bo tir'é, no ta niun problema. Pero. Pero, nan a pone un, nan a pone un kamera riba, Gerecht. riba e baki sushi, e baki di arma. Sí, baki. Anto e ora e hendenan a hasi un joke di dje i awe prokuror. Pasobra nan a bisa e ta anónimo. Pero awe Ministerio Publico a sali rabia, nan no ta contento y e Procureur General tabata zeer boos vandaag. Anto ya, la rabia pasobra ke men ku mester confia, mester confia Ministerio Publico, confia ku nan no ta bay persigui bo. Ke men confia ku nan ta bay wak mi den camera ke pistol, tir'ey den, nan bisa no ta ok. Ke men awe nochi mi ta sali dal spit un bala. Anto mi ta bin tira e arma den. Mi bisa, no, entrega e arma. Kla, bo ta persegui mi tòg? Ke mi, e ta un, e ta un liña fini, pero e meneer awe tabata, e tabata basta disgustá, segun mi e, e. No, pero e tin un motibu, e por, e mester por ta disgustá pasobra esun ke yama e konferensia, uno, no a invitá nos di bintikuater ora, e chubato ei. As usual. Juan Tres Porta. Juan Tres Porta di Guayaco ku Sabaneta. E no a invitá nos. Despues, ora la wak ku nos t'ei, E no a bin. E no a drenta. Awel, El a bai. Awel amigo, nos ta bai tur persconferencia, ke men bo no ta bai nun mas. Pasobra unda ku bo yega nos ta bai hasi bo pregunta. Nos tin pregunta pa bo. Anteor e no a bin. Conferencia prensa kuminsa laat, etcetera. Dus PG was zeer boos vandaag. Pero nos tin ku pas'é, no? Pa pueblo mira. Nos a puntr'é kon e akshon aki ta bai i kon bo ta bisa mi anonimamente bin tira e arma di kandela. Bo no ta persiguí mi, pero bo ta lur mi sí. Ate. Na koló. Na koló. Meneer Ter Stegen. Meneer. Bo den aire ainda ruman hi. Meneer ki ta lepiando aki. Dale bai. Ta durmiendo man. In het verleden was er een soort gevallen dat er dingen misgaan bij de politiewacht. Spullen gaan gewoon mis. Hebben jullie genoeg vertrouwen in de korpspolitie dat deze wapens misschien niet ook mis zullen gaan? Is dat, is dat ook de reden waarom jullie de camera daar hebben? Uh, U stelt uw vraag op een manier waarvan ik denk... Wat is nou precies je punt? Wat is nou precies je vraag? Eerder in eerder gevallen gebeurde dat een auto, een complete auto die in beslag was genomen door een politieagent, gewoon kwijtraakt. Kwijtraakt, een auto die kwijtraakt. Ja, later blijkt dat een verduistering. Ah, oké. Dus politiemensen, ah, oké. Dus politiemensen die, eh, die dingen doen die ze eigenlijk niet mogen doen. Is ook de Kamer dan een Ja. systeem om, de, om jullie ook te garanderen dat de, de wapens bij een bepaalde plek hangen? Nee, nee, nee. Maar wat een, wat een, wat een conspiracy hangt u aan. Wat een conspiracy hangt u aan. Moet u goed luisteren. Elke politieman heeft bij mij het vertrouwen, zolang dat vertrouwen nodig is, tenzij het tegendeel blijkt. Dus ik ga op de voorhand ga ik niet allerlei eh, eh, verhalen ophangen, suggesties doen. Van als dit, als zus, dan zo, dan dit. Nee, we hebben hier een korps politie Aruba die eh, bijna altijd, er zijn natuurlijk altijd incidenten, want ik zie u alweer denken van, oh ik weet nog wel een voorbeeldje, eh, waar ik die PG straks vragen over ga stellen. Maar een politieman en een politievrouw, dat zijn mensen die we moeten vertrouwen. En die zal ik blijven vertrouwen totdat het tegendeel blijkt. Dus eh, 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 het zal zo zijn dat er in het verleden dingen fout zijn gegaan. Nou, dan zal er ongetwijfeld tegen zijn opgetreden. Eh, eh, of niet. Eh, maar eh, daar staan die camera's toch echt niet voor. Hoor. Nee, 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 nee. nee. Esey pues ta señor Bouter ter Stegen. E ta sigura pueblo cu e camera cu tin ta pa cuida e warda di polis. E no ta pa filma bo ora bo bay tira bo arma den e baki. Anto bo e ket e ta bisa bo tambe bo tin cu confi'e, so Marco puntr'e pero ate bo filma mi. E tin pero bo mester tin vertrouwen in het openbare ministerie. Bo mester tin vertrouwen cu nos no ta bay persigui bo. Ah, meneer PG ta asina bo sa manda un carta pa Benny. Bo ta kòrda? Bis'é, Nos no ta bai persiguí bo, dal bai, bai riba lista numa, despues un siman bo ta drenta su kas. Ke men, der is helemaal geen vertrouwen den bo. I ta p'esei bo ta bai tambe, tòg? Pakiko bo entregá bo retiro? Pakiko bo no ta keda dos, dos término? Tur PG ku a bin Aruba keda dos término. Abo ta keda un término so. Mester tin un motibu. Pero e no kier papia esei tampoko awe riba e echo ku e ta bai. Pero, obviamente, e, i no, nos, e, e ta bisa bosnan ta kontra anto pa hende entregá ku arma. No, nos ta pro. Nos semper ta pro hustisia. Nos ta pro pasobra nos ta mira e problema di arma ku tin riba kaya. Pero e forma ku bo ta hasié, unda nos a publiká e ko di e e kamera tampoko, no. Ta riba social media la sali, ta riba hende traha memes etsetera, pero meneer de PG, na aña twintig tweeëntwintig asina mundo a bira, manera bo bisa algo hende a traha un meme di dje, no mester ta media, e sociale media ta duna bo un sociale controle hopi mas fuerte cu cu media mes. Anto esei a pasa cu hende a bisa he, nan ta cu ta bisa e pushi ta cuida pisca. Cu hende sa bin tira e arma pero mi ta filma bo mi wou ta ken. E e ta fastioso. Pero nos tin un pida mas di e procureur general awe mainta. In het Nederlands is wel een beetje iets anders met de inlevering van wapens, van vuurwapens. Zal zo zijn, meneer Espinosa, maar ik heb het over nu 2022. Als je te ver terug gaat kijken in het verleden, dan begin je onderhand een oude man te worden, zoals in mijn geval. Uh, dus we hebben het even over nu. Dit is zoals wij dat nu willen doen en wij hopen op veel ingeleverde vuurwapens. Er zal ongetwijfeld kritiek komen op deze beslissing. Elke beslissing van het OM, eh, daar kun je kritisch over zijn. En dat is ook prima. Maar wij denken echt dat we met deze insteek het beste resultaat gaan halen ten behoeve van de veiligheid op Aruba. En liever richting de kerst niet nog een paar uh, jonge mensen die uh, op een vreselijke wijze om het leven worden gebracht. Daarvoor doen we het. Er wordt geen onderzoek gedaan aan deze vuurwapens of munities, dat ze misschien eerder zijn gebruikt in andere soorten criminele activiteiten. Is het niet een beetje tegenstrijdig als jullie niet de videobeelden kunnen gebruiken om misschien andere soort uh, gevallen, um, die uh, daden die worden gepleegd, even te kunnen verder onderzoeken? In principe wordt er geen vervolgonderzoek ingesteld. Dat is het uitgangspunt. Maar dat is een beetje anders dan Nederland. In Nederland worden wel een soort afspraak gedaan die, met de politie. Dan komen politie en burger de, de wapens of niet even halen. En dan krijg je, als het niet wordt vervolgd, een soort uh, Dat is niet hier het geval. Totaal nee. niet. Nee. Nee, het gaat ons om het resultaat. We willen zoveel mogelijk vuurwapens, slag- en steekwapens willen we ingeleverd krijgen. En in principe gaan we geen vervolgonderzoek doen. En in deze eerste dagen die jullie de pakken daar hebben, eh, hoe is het met de, zijn de, is het uw verwachting dat er geleverd al is geworden? Ik weet het niet, eh, want eh, eh, dan anders zou mijn buurman de korpschef het weten. Maar ik weet het in ieder geval niet. En ook de korpschef weet het niet, dus daar kan ik u geen, daar kan ik u geen antwoord op geven. Ik weet niet hoeveel wapens er op dit moment zijn, zijn ingeleverd. En als de cijfers niet meevallen, dan zullen jullie over, misschien overwegen om de, die camera weg te halen? Nou, die camera's die staan er niet om boeven te vangen. Die camera's die staan er niet om mensen eh, op de film op te nemen die daar een wapen inleveren. Die camera's die staan daar voor de openbare orde en veiligheid ten behoeve van het politiebureau. Dat is echt een hele andere. Eh, dat is toch echt een hele andere insteek. Ja, en weet u, meneer Espinoza, als ik onvoldoende vertrouwen werk op deze manier, dat we met die camerabeelden niks gaan doen, ja, dan is het dan maar zo. That's part of the deal. Eh, eh, als die toezegging vanuit het Openbaar Ministerie dat we niet gaan vervolgen, als die toezegging onvoldoende is en die mensen leveren, omdat die camera's daar nu eenmaal staan om dat politiebureau te beveiligen en ze leveren die vuurwapens niet in, dan is het dan maar zo. Ehm, eh, maar wat je dan ook nog kunt doen, is, is als tata of als mama of als tante of als oom, is gewoon de politie bellen. Dat kan je natuurlijk ook gewoon blijven doen. Dat kan je gewoon doen. Ik weet hier dat een jongen van 16 of een meisje van 17, maakt me niet uit of het een jongen of een meisje is en hoe oud ze zijn, die heeft hier een vuurwapen. En dat wil ik niet, want dat is levensgevaarlijk. Daar gaan misschien wel slachtoffers vallen. Politie, kom ons helpen en kom het in beslag nemen. Dat is ook een prima oplossing. En dan zien we daarna wel weer wat we dan met het vervolg doen. Hermano, nos ta shen por shento ku bo pa entregament di arma. Why not? Sigur sigur. Esei nos ke, pa eliminá armanan ku tin riba kai, pero ami no sa kon hopi e koki ta bai logra. Pa mi sa bo djis un idea, meneer de PG, e na e ultimo, ya, inlevering di vuurwapens tabata na 2009, compadre. Holo. Aha. Anto nan haya vijf lange vuurwapens, ya, met bij, bijhorende munitie. Ke men dos ko antiek, pe por ta ta colga den, den sala. Anto dos jachtgeweer, anto un di dieseis, ya, nummer dieseis, esei ta e, e, como e koe, e cartucho. Nan haya cinco pistol Kalibernan 32 ku 9 milimeter, nan ya seis revolver. Nos papia idioma bo mes sa. Seis revolver kaliber 38 special, di kual dos tabata di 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 tempi monumento, antik. Anto un di nan ta un 357 Magnum. Anto nan haya un bar di bala tambe ku tambe awor di 38, 9 milimeter, kartucho tambe nan haya di dieseis, diesdos ku dieskuater. Ke men Um, ke men tambe hasta e bewaking, escucha bon, escucha bon, esaki ta tempo di Rudy, no? Tempo Nel. E bewaking di ex-minister van Assi di Nel. E bewaking di ex-minister-president van Algemene, minister van Algemene Zaken, dat minister-president. Mijn pres, ja. Dos pistol kaliber 9 mm worden mm -mm. Ta ken? Ta ken ta kana ku arma tempo ainda? Ta yu di ken? Ta su yu mes? Ta yu di ken? Si, tabata kana arma, ta bluff tempo ya, ku ta kana ku porto. Rambo, Rambo. Un Rambo di hende. Pero pa bo tin un bista mas o menos kon e koki ta hinka den otro. Ke men esei te. Nuebe arma den akshon na 2009. Ban spera ke bia aki nos por haya mas. Ami kier pa nan entrega mas arma. I loke PG bisa na final, si abo ta un mama, un tata, bo ta un mayor, bo ta un omo, un tia, bo stima bo ser kerí i bo ta mira ke ta kana ku arma òf bo sa ke tin un arma di kandela den kas, bo por yama polis, no? Yama polis, pasobra den e kas ke tin un arma, bin bai kuné. Anto esei tambe polis ta hasi, bin nan ta tuma e arma den beslag i nan ta kit'é for di persona, nan ta ward'é e ora di bo no tin e problema ei mas. Pasobra e arma di kandela ta motibu di problema. I bo no kier esei. Dus ban mira kon nos por yega na e solushon aki. Mientras nos tin hoog bezoek den studio, rumannan. Yen arma den studio aki, pero solamente esaki ta e armanan legal. Tin hende kanda ku pistol banda di nos aki ke men wak komo ta papia speed ma nan tirao. Den studio nos tin señor Ramon Arne. E ta e hoofdcommissaris nobo, e ta e alto commissario di polis. E ta un persona ku a bini for di Hulanda. E tin. background segun mi di Surinam, dus e ta un tiki Caribense, e no ta echt e e Nederlands Europees, pero e tin un tiki Caribisch den dje, e tin e e e e cayente Caribense, dus e ta comprende. Y bo tin cu wak como ta papia cune tambe, paso den su hobby e ta boxeador, dus e ta tira, hij is boxer, no? Dus hij weet hoe het moet. Dus ora bo papia cune, bo tin cu bay suave, paso e moketa ta sali. Meneer Ramon Arnhem, u bent hier in Aruba een paar maanden al, een paar weken misschien. Hoe bevalt het? Hoe vindt u Aruba? Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi eh, tur hende, scucha aki. Eh, bevalt me hartstikke goed. Ik ben contento aki. Oké. Is dit wat u verwachtte? Uh, nou, ik had niet echt een verwachting. Ik, Nee. Maar het voelt heel goed. Dus ik ben goed ontvangen. Ik kom op een, nou, ik kom op een fantastische plek. In een fantastisch land, fantastisch eiland. En nou ja, ik heb het echt ontzettend naar mijn zin. Wat zijn de. Ik, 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 ik verwacht van u dat u heel veel verwachtingen heeft en heel veel plannen heeft, maar je kan niet alles tegelijk doen. Wat zijn de quick fixes die we kunnen verwachten van u nu? Wat soort beeld heeft u van onze KPA? De Korpspolitie Aruba. De eerste beeld. Het eerste beeld, ontzettend gemotiveerde collega's die ontzettend veel kunnen en die ook behoefte hebben aan zich te ontwikkelen, doorontwikkelen. En ja, eigenlijk nou, gewoon een korps wat behoefte heeft aan ontwikkeling. Pero ik ben hier nog niet zo lang, hè, dus ik vind het belangrijk om eerst te luisteren. Ik ben hier nog geen 100 dagen. Dus ja, ik luister vooral naar de collega's. Ik ben met ze in gesprek en ook met, nou ja, met de omgeving, de samenleving. En voordat ik überhaupt iets ga vinden, vind ik dat eerst belangrijk om eerst gewoon goed te luisteren. En daarna met elkaar gezamenlijk te kijken naar wat ons te doen staat. Dus ik ben hier niet met aki om te vertellen hoe het moet. Ja, ik zie hier, u was second degree connection en u was de tweede districtchef bij IJsseland, dicht bij Zwolle of in Nederland. En nu ben je hier in Oranjestad. Is het een groot verschil? Nee, ik was districtchef hoor, dus niet de tweede man. Ik was daar politiecommissaris. Dan moet dus, u uw LinkedIn een beetje bijstellen. Oké. Oké. Dus niet, ik wist niet dat het daar verkeerd stond. Maar goed, ja, het is wel anders. Hè. Sowieso waar ik vandaan kom, dus in Overijssel, de provincie, is ontzettend groot. Nou, er wonen meer dan een half miljoen mensen. Het korps was natuurlijk ook behoorlijk groot. Maar ja, en er zijn andere vraagstukken. Hè. Dit is een land, dit is een andere cultuur, andere mensen. En ook gewoon een ander werkklimaat. Zie je? Dus ja, het is wel, het is, het, het is anders. De mensen zijn anders. En nou ja, het werk is ook anders. Ja. Ja, u zei net dat u heel veel gemotiveerde politie en collega's heeft ontmoet. Ik weet niet of u in alle politiebureaus was, want wij merken, we zeggen heel, heel vaak op de radio, dat er een, on the contrary, er is een geen motivatie, want er was voor een te lange tijd geen korpschef. En we voelen dat. Ik zeg u direct, Piet en ik, onze carrière in de media is bijna altijd met justitie en politie. Mijn vader overleden was een politieagent en zijn beste vrienden zijn altijd allemaal politiemensen. Dus wij geven heel veel verslag over politiezaken. En we hebben gemerkt de laatste jaren dat de motivering, ja, die is even echt zoek. En er was heel veel verwachting naar u. De eerste indruk die wij krijgen is positief over u, van Dank u uw wel. collega's. Van uw collega's. Vandaag is de eerste keer die we elkaar ontmoeten, maar van het collega's begrijpen wij dat u luistert. Dat was een verschil voor hen. Ik zeg u wat ik van de politiemensen hoor. U luistert graag en u bent heel, heel wat collega's gericht. Dus u vraagt veel van, hoe is het met u? Hoe is het thuis met de familie? En die vragen kregen ze niet in het verleden. Het was alleen maar business. Het was do your job and then go home. En nu is het een beetje van, alles goed? Hoe is het met de vrouw thuis, de kinderen, school? Dus er is een eerste positieve feedback. Maar u heeft heel veel te doen. Sí. Het is een lange lijst. Sí. Leuk om te horen wat u zegt. En daarvoor doe ik het ook. Hè. Um, e bienestar di mi colleganan, e ta hopi importante pa mi. Dus ik, um, dat is eigenlijk mijn grootste prioriteit. Eh, ik, ik weet niet hoe het er voorheen was uh, gegaan in het korps. Ik weet wel, hè, ik heb een aantal van mijn voorgangers uh, ontmoet. En ik weet zeker dat zij ook echt met de beste intenties uh, gewoon hun werk hebben proberen te doen. Dus ik, uh, ja, ik, ik zie ook dat de collega's behoefte hebben aan een ontwikkeling ook, hoor, wat u zegt. Hè. Dus dat er aan de ene kant uh, behoefte is, maar dat het ook een beetje vastzit. Hè. Ja. Dus ik wil ook met hun gaan kijken wat we kunnen doen uh, met elkaar, gezamenlijk. En hoe belangrijk is voor een steun van een korpschef um, aan de collega's die onder u vallen? Nou, ik denk heel erg belangrijk, hè, want ik moet ook het voorbeeld stellen en ik moet ook. Uh, ik ben ook eindverantwoordelijk, hè, dus ik, ik, moet ook, ik moet ook de beweging uh, faciliteren. Ik moet ook zorgen dat we die beweging gaan maken. Dus het, ik denk dat, uh, het, dat, dat ik in ieder geval een rol heb in het voorbeeld. Pero ik ben gewoon een mens, net als alle collega's. Ik ben niks meer waard dan alle anderen. Uh, alleen ik heb een andere rol. Dus ik, uh, ja, en ik, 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 ik luister naar ze en ik probeer gewoon een, een beweging aan te jagen. Iets die voor ons heel belang, belangrijk is, um, om bij een incident, een groot incident, dat het gezicht van de KC ter plaatse is bij de plaatsdelict. Um, soms gaat het niet zo, maar voor ons, voor ons die op straat werken met de politie, voor ons dat is heel belangrijk. Ja. Zal u ook dat doen? Ja, dat heeft hij al gedaan. Ik heb het gezien bij, ja, ja, ja. bij die grote brand. Bij, ja, ja. ja, nee, als er, u heeft helemaal gelijk. Als er, een, als er een groot incident is, het maakt niet uit wat voor de dag het is. Als mijn collega's daar zijn, dan ga ik er naartoe. Hè. U heeft het gezien met, uh, met de grote brand. Maar uh, ook begin oktober met het zeer ernstig ongeval in uh, San Nicolas, waar meerdere dodelijke slachtoffers zijn gevallen. Ja, daar ga ik gelijk ter plaatse. En u heeft helemaal gelijk, daar moet ik mijn gezicht laten zien. Voor de collega's, maar ook uh, Panos uh, Comunidad. Comunidad. Er, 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 er is een perceptie, misschien is het fout of niet, maar er, er, er is een perceptie erbuiten dat de, de, de laatste jaren de politiek dichtbij bij de KPA is of was. Wat kunnen we van, van u verwachten? Zie, ik heb dat ook gehoord, uh, maar ik, uh, ik kan er heel duidelijk over zijn. Ik, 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 ik ken niemand. Je hebt niet gestemd in Aruba? No, ik heb niet gestemd. Pero ik, ik, ik ken ook niemand. En ik, uh, voordat ik hier kwam, kende ik ook niemand. Okay. En ik, weet je, ik, mijn taak gaat alleen over de inhoud van het politie, politievak. ik heb niks te maken met, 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 met politieke kleuren of, of politieke partijen. Solo pa inhoud, dat is voor mij belangrijk. Dus, Nu dat u hier bent, um, voor, vooral aan meneer Lito Lacree ook bedankt voor, voor die, die heeft ons gebeld en gevraagd. En we waren helemaal open. Ja, we willen meneer Arnhem ontmoeten. Um, maar gisteren hadden we het nieuws, en dan willen we direct over, over dit met u, uh, over een actie, het was in de weekend, uh, over um, uw commissaris, mevrouw Trudy Hassel. Die ging naar verschillende uh, bars en restaurants in verschillende aanhoudingen gedaan voor LTU. Tweede en, keer, hè? En dit is de tweede keer al. En dan um, samen met het, ik dacht met het bureau van, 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 van Labor Department, hoe noem je dat? Directie Arbeid, dacht ik. En op een gegeven moment hebben we van die, van die, van die slachtoffers, zoals ik zo mag noemen, uh, van hen, ze hebben ze 24 oren gebeld en zeggen van, ze hadden ze s'avonds aangehouden en er was niemand, een hulpofficier, ik weet niet dat, wie bij de bestuurlijke rechten, wie daar moet zijn om, om te toetsen. Nou, die persoon was er niet. En die mensen bleven vast aangehouden tot in de ochtenduren. En toen mag iedereen naar huis. Dus er was niemand illegaal. De mensen zeggen tegen ons dat ze hebben een, een ID, een cedula. Die zeggen van ik heb mijn, mijn, mijn vergunning in mijn auto, maar wordt gewoon toch aangehouden. Iets dat de laatste jaren al veel keer is gebeurd. Weet u wat er precies is gebeurd en wat vindt u ervan? Zie. Om op uw eerste vraag te reageren, want ik vind dat uh, het important hè, dat ik ook hier ben, is omdat ik graag uh, met elkaar spreek in plaats van over elkaar. No? Ja. Transparantie en uh, gewoon coöperatie importante paar. Dus ik kom hier graag om uh, ook mijn gezicht te laten zien en om me ook te leren kennen. Um, over de situatie met die afgelopen vrijdag. Dat heb, dat heb ik gehoord en ik betreur het inderdaad dat er, uh, dat, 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 dat de gevoelens zo zijn. En dat er ook nou, vraagtekens zijn bij het optreden. Wat ik erover weet, Is overigens dat niet mevrouw Hassel hier verantwoordelijk voor is, hè, maar het is een, een integrale actie geweest. Waarbij dus inderdaad mensen zijn overgebracht en hebben moeten overnachten. Wij, wij zijn dat nu aan het evalueren met elkaar. Wat is, wat is er gebeurd? Wat, is er, wat is er fout gegaan en wat kan er beter? Pero bij zo'n actie worden ook mensen aangetroffen die bijvoorbeeld geen vergunning hadden voor het werk wat ze aan het doen waren. Dus er zijn ook mensen aangetroffen in een bar die daar geen, werkend in een bar die bijvoorbeeld een andere vergunning hadden. Of die, nou ja, misschien helemaal geen vergunning hadden. In dit geval zijn de, zijn de mensen weer naar huis gestuurd. En, maar is het wel zo dat, er wel, dat ze wel om een reden zijn, zijn aangehouden en, en overgebracht. Maar dat, dat, zijn we dus, dat zijn we dus nu aan het evalueren. We doen dat omdat het is belangrijk dat, dat we het onderzoek blijven doen. Hè. Kijk, we willen goed voor onze gasten zorgen, voor onze toeristen en ook goed voor onze samenleving. Pero als je hier komt, dan moet je wel aan regels houden, ook als toerist. Hè. Daar hebben we ook als, als land is dat ook belangrijk. Dus dat, dat is de, de basis voor het onderzoek. En we zoek, onderzoeken nog verder wat er, wat er fout is gegaan. Is het idee dat de KPA weer de LTU gaat handhaven of blijft het bij Warda Nos Costa? Of moeten we, of moeten we meer nos tin cu mira mas leu dat u bezig bent om Warda Nos Costa terug te brengen onder de KPA. Zie, nou dat zijn we inderdaad aan het onderzoeken. Hoor. Het is, we zijn het aan het verkennen. Het is nog niks is nog zeker. Pero kijk, we moeten gewoon naar het KPA kijken, ook naar een reorganisatie, un cambio, un desarrollo. Dus we, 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 en dit is een van de scenario's, maar er is nog niks van zeker. Zo zijn er nog meerdere scenario's. Het gaat erom dat we zo goed mogelijk in staat zijn om de veiligheid voor onze samenleving te garanderen. Seguridad di nos comunidad ta importante. Ik weet niet hoe het in Nederland is en ik wil u direct vragen. U, bent, u komt uit Nederland. U heeft, hoe, hoe lang zit u in de politie in Nederland? 15 jaar. 15 jaar, oké. En ik moet ook, ik moet ook melden voor, de, voor onze bevolking dat meneer Arnhem ta un di e, no sa si ta e úniko, pasobra nos ta kustumá ku nos tin un korpschef ku ta jurist, meester in de rechten. Nan ta jurist, nan studia lei, etcetera. Pero den den e kaso aki e ta e no ta un jurist, pero mi splika, e ta konsiderá su mes un hulandes afro di desendiente di Afrika, Suramérika i Europa. I mi ta orguyoso dje esei. Mi a wòrdu kriá na un manera sürnameo, reglanan fuerte i manera tabata e punto importante, mi a sinti mi mes identifiká ku mi kultura, el a bisa den un entrevista na Hulanda. Arnhem a nase na Utrecht i a krese den e bario di Overvecht. El a bai mavo, pero a mand'é LBO i despues a bai mavo bèk. Despues el a bai Trajectum College, ku tabata su último oportunidat pa haña su diploma. El a bai havo. Despues el a bai hbo Personeel en Arbeid na Hogeschool di Utrecht. Despues di e studio aki el a bai Universidat di Amsterdam i a studia Sosiologia. Su mes semper tabata, su meta semper tabata pa traha den polis, el a logra esei. E ta un akadémiko pasobra komo sosiólogo e ta un maatschappij wetenschapper. Ke men nos tin un tambe un DRS, un doctorandus, e ta na kabes di kuerpo polisial. Mi no sa kon e komparashon, hoe is het verschil tussen Nederland en Aruba over Interpol. In Aruba de laatste jaren hebben we besloten om de Interpol van de KPA. En ik, ik, ik Ik weet niet, is in Nederland ook zo? Is het een andere afdeling of in Nederland is Interpol onder de korpspolitie Nederland? Um, de, onder het korps, onder de landelijke eenheid van, het, van de korpspolitie. Ja. ja, daar is Interpol daar weggezet. Ja. ja. Maar het is in verschillende landen is het anders georganiseerd. Zie. Maar sinds wij in de Koninkrijk zijn, is het, waarom is het zo? Is het een idee om de Interpol terug bij de KPA te krijgen? Interpol terug bij het KPA, Aki. Aki in Aruba, ja. Dat, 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 hebben we nog niet met elkaar verkend. Volgens mij is Interpol op dit moment bij de NCTV ja. ondergebracht. Er is ook een besluit over genomen. Uh, ik, ik heb nog geen, er zijn geen plannen om op dit nee. moment uh, Interpol weg te halen bij de NCTV of iets dergelijks. Oké. Okay. Bij de Warrens is, wordt het nu um, um, onderzocht als u terug moet komen. Ja, omdat waar voor Warrens Kosten geldt een andere context. Het is, het is helemaal niet zeker, hè, maar er nee. worden meerdere scenario's onderzocht. Hè. Kijk, het kan ook zijn dat het zo blijft zoals hoe het is. Pero ja, we onderzoeken het. We kijken, want het is op dit moment uh, ja, ook de aansturing van de Warrens Kosten geschiet nu door de waarnemend commissaris, mevrouw Gordon. Dus we moeten op een gegeven moment wel kijken naar een oplossing uh, die werkt. Ik hoorde ook in de wandelgangen dat misschien de immigratiedienst ook bij de KPA terugkomt. Is het zo? Wordt het onderzocht of niet? Nee, nee, nee. Helemaal nee, niet. Nee, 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 hoor, nee. Daar heb ik helemaal niks van gehoord nog. Ook niet in een scenario. No. Meneer, meneer Arnhem, bij een actie als op die LTU moet iemand een PV maken? Is het opgemaakt of niet? Welke actie bedoelt u? Bijvoorbeeld die laatste actie van vrijdag geleden. Ja. Wie moet, moet er een PV, PV maken? Door de gemaakt politie? worden of niet? Ja, de politie maakt ook een PV, ja. Zeker. Ze moeten het doen? Nou ja, ze moeten het doen. Dat, ja, als, je een, als, je, als er een strafbaar feit wordt gepleegd of als er een handeling plaatsvindt, dan maak je PV op, zie. Niet alleen maar overdragen aan de Guarda Costa? Nee, dat ligt er dus weer aan. Hè, of er dus een strafbaar feit aan wordt getroffen. Of dat er iemand, als er iemand overnacht in de Warnos Kosten, dan maakt Warnos Kosten daarvan een PV op. Dus het is even afhankelijk van wie wat doet. Ja. En hoe makkelijk is het om te werken zonder geld? Want ik weet dat jullie veel materiaal nodig hebben. Zie. En dat is het probleem hier in Aruba nu. Zie, ja, heeft u gelijk in. Wij komen geld tekort. Overtime en alles. Wat doen jullie? Ja, nou ja, ook overtime. Dus we hebben daar regels over afgesproken. Dus om meer te sturen op overtime en op die manier ook gelden te besparen. Maar nou ja, goed, dat lost niet op dat we in één keer een heleboel geld hebben. Hè. We hebben sowieso, ja, we, hebben, we kunnen meer geld gebruiken, zeker. En we hebben nu carnaval. Heeft de KPA geld genoeg voor overtime? Zeker, ja. Kijk, we hebben afgesproken bij overtime dat op het moment dat het om operationele noodzaak gaat, dat overtime geen issue is. Hè. Dus dat als er overtime gemaakt moet worden om de operatie gewoon goed te laten verlopen, dan is het zo. En we hebben ook veel politie die ziek zijn geworden door de situatie bij de politiewachten. Met schimmels en al die dingen. Dat was een groot probleem. Zie. Ik ken veel van die politieagenten die naar Colombia moesten gaan. Ja. Ik denk dat het probleem bij de wacht was. Ja. Maar hebben jullie een extra... Een plan? Nou ja, kijk, u heeft gelijk. Ik heb het ook gezien. En ik heb er ook een paar keer op ingegrepen. Dat er gewoon, het is, wat ik u net zeg, bienestar die mijn collega lang, dat is echt de prioriteit. Dus op het moment dat er omstandigheden zijn die niet acceptabel zijn, dan grijp ik in. Dat is ook al een keer gebeurd. Maar er is, ja, kijk, een heel plan, daar zijn we nu voor aan het werk, omdat het om meerdere panden gaat. Hè. Dus we moeten gewoon inventariseren van hoe we hiermee omgaan. Hè, er is al een bureau overgeplaatst. Maar ja, het is een hardnekkig probleem. Het is niet in één keer opgelost. Ja, en de toekomstige politiewacht, de grote, grote Bij politiewacht Codemsa, bij Cumana. Wanneer begint het? Ja. Gaat het nog door? De, welke bedoelt u? De Bij nieuwe Cumana. politiewacht voor Aruba. Ex-Codemsa. Ex-Codemsa. Bij de rotonde, bij Wativos Boulevard. Ja, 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 daar hopen we wel op, ja. Dat dat gewoon, dat dat Volgende doorgaat. jaar? Ik heb even niet paraat wanneer het precies is. Ik denk niet volgend jaar, maar het jaar erop. Dus in 2024. Oh, ja. nog een jaartje. Ja, want Dus het heeft te APVA maken moet met de gaan bouw. kopen of zo, toch? Hoe dat allemaal precies, dat zijn allemaal Ja. bedrijfsvoeringsvraagstukken, Minosaur, weet je wel. Dat is Ja, echt aan anderen besteed. Wat zeker is, is dat wij zo goed als zeker dat wij een ander gebouw gaan betrekken. Uw visie en uw missie voor Korpspolitie Aruba. Wat is het? Dat is een grote vraag. hè. Ja. Nee, wat ik u net zei, hè, het is, ik vind het belangrijk dat niet ik zomaar met een visie kom, maar dat we samen met collega's tot een visie komen. Hoor. Dus we zijn nu met een enquête bezig, we zijn met gesprekken bezig, zodat collega's hun input kunnen brengen. En dan met al die input, dan maken we een meerjarige visie. Pero, wat in ieder geval een grote prioriteit heeft, is dat we meer preventief willen werken. Dus we willen veel meer, voordat criminaliteit ontstaat, willen we proberen wat te kunnen organiseren, te kunnen interveneren. We vinden onze jeugd belangrijk. We zien dat er in het verkeer ook veel gebeurt, hè, dat er veel aanrijdingen zijn. Hè, dus het verkeer heeft ook onze aandacht. We zien ook dat de drugsproblemen er niet om liegen. En wat een ander groot vraagstuk is, dat gaat over de, nou ja, hè, de wereld wordt steeds meer digitaal. Dus wij moeten ons daar ook op, op aanpassen. Hoe gaan we om met de digitale wereld? Dus er zijn een aantal grote vraagstukken, zoals ik net noem. Maar de basisstrategie, dus wat we gaan doen met het korps, daar zijn we nu met elkaar aan het onderzoeken. Vindt u er, er is een leegloop in kaderpersoneel voor u? Heeft u nodig? Ja, ja daar, gaan, daar gaan collega's weg. Enerzijds omdat ze met pensioen, met pensioen gaan en anderzijds omdat ze een andere baan vinden. Ik hoop natuurlijk gewoon dat iedereen bij het KPA blijft werken. Uh, en nou, ook in, in strategie moeten we kijken hoe we die leegloop tegen kunnen gaan. Ik, ik wil niet zeggen dat er nu echt een grote leegloop is hoor. Dat gaat, dat gaat wel te ver. Maar ik zie wel dat er inderdaad mensen vertrekken. Uh, ook door omdat ze met pensioen gaan. Ja, ja. Ik, heb, ik heb goede commentaar gekregen over die enquête ge gebeuren. Ik weet niet als in het verleden een enquête überhaupt is, is werd gemaakt in, in de KPA. Vanuit het leiding naar de politiepersoneel. Um, maar u kunt u zelf ook zien, uh, er, om een enquête te maken, dan moet je ook een beetje langslopen en langs gaan. Want ja. zomaar gaan ze die enquête nee. niet, niet invullen, nee, zoals u dat merkt. klopt. Ja. Dus, maar, maar, en daar, daarom zeg ik tegen u, er, er is een grote... Uh, uh, heel veel te doen, aan het, ja. heel veel timmeren aan het werk, aan het weg om, om, om de politie, die motivatie weer naar boven te krijgen. Ja, daar heeft u gelijk in. Maar er is heel veel hoop over u. Ja, ik hoop dat ik. Uh, dat, is, dat is maar goed ook. Want ja. ik, uh, ik, uh, ik neem het heel serieus. Ik ben hier, ik ben echt, ik ben er voor, de, voor, de, voor het volk, voor onze samenleving. En ik ben er voor ons, voor ons korps. In eerste instantie natuurlijk voor ons korps. En ik ben er echt om het welzijn, maar ook het, het, het werkplezier. En ook het, het, het perspectief voor collega's terug te brengen. Te brengen hè. Om, om, dus, nou ja, gewoon dat, dat, uh, ja, dat mensen met plezier naar het werk gaan en ook gewoon willen bijdragen aan een, een prachtig politievak. Ja, ja, ja. Heb je meer vragen van nee. de meneer van de kapchef hier? Want Nee, krijgen niet elke dag de kapchef op bezoek. Dus. Als hij toch aan, de, aan, aan onze mensen een, een bericht wil uh, geven, dan de microfoon is open nu. Um, u is nieuw op Aruba. Um, nee. Veel mensen volgen onze nieuws um, en dan is het een goede kans. Ja. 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 Ook voor, misschien komt hij terug voor, de, voor, voor, uh, voor kerstdagen. Is ook voor een, uh, mensen van Aruba houden van uh, alcohol drinken. Hè? Dan kan hij ja. wel een, een bericht sturen naar de. Ja. Take it easy. Ja, take it easy en uh, pas op uh, met rijden. Ja. Let op elkaar vooral, uh, zie je. Pero wat ik aan de mensen zou willen vertellen... Ik, ik, ben, hier, uh, ik ben hier inmiddels uh, drie maanden. Ik ben er nog niet zo lang. Maar ik ben fantastisch ontvangen door uh, de Arubaanse samenleving. En daarvoor, uh, nou ja, echt masha danki. Ik voel me... Mita sinti mitana kas aki. Uh, mi papiamento nota hopi bon. Uh, mita signando, mita practicando. Pero mi no sa uh, tur palabra na papiamento uh, ainda. Pero mi ta hasi mi best. En ik, ik probeer, uh, nou ja, mi sa eta importante. Um, omdat... Um, uh, mi ta sinti e uh, idioma ta e jabi pa conecta ku e pueblo, ku nos comunidad. Uh, pues ta hopi importante pa mi uh, signando. Dus ik Den doe mijn tres- best. Den tres luna pa siña papiamento? Si. Bo no a papia papiamento nunca di bo bida prome na Hulanda? No, no, no. no. No, als, u, als u me terugziet eh, toen eh, een van uw eh, verslaggevers me op de tweede dag had aangetroffen in de Starbucks. Als u dat terugziet, dan ziet u dat ik. eh, ja. Pero het, het, Grote stap. Het is een grote stap, pero het is ook niet makkelijk. Hè? Idioma está difícil. Dus, eh, pero está importante. Ja. Pero meneer te papia basta bon. Basta bon. El hibabi tela Jan van de Straat erom. Si, si, si. El hibabi tela Jan van de Straat. Jan van de Straat, ik heb Sheng aan in Aruba. Hier dat ik Hollandees, roman. Luister eens goed, kerel. Een saludo op meneer van de Straat. Um, nou, bedankt. Dank je pa, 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 pa bishita. Even langskomen. Pa, aki na, na studio. Y nos pa meneer Arnhem Saco e microfoon e porta ta semper habri. U bent altijd van harte welkom. Um, police, Korpspolitie Aruba ta un, un, un organisacion hopi cerca di comunidad na Aruba. Uh, bo ta bay ripara hopi lihe na Aruba. Hende ta yama polis pa tur kos. Ke men hasta ora ku tin un bon fiesta i aresta poko aros kon pollo, nan ta yama un patruya pasa. E ta kon polis ta tur kos yama polis. I e bèrdat ta ku polis no por solushoná tur problema, pero pa tur kos yama polis. Dus polis ta importante den e bida, e sosiedat di Aruba i i i p'esei mi ta bisa nos lo keda pendiente pa papia hopi mas ku ku señor Arnhem. Nos tin un hopi bon relashon ku señor Lito Laclay ku ta e vocero di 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 kuerpo polisial. Nos ta Yam'é i molesti'é hopi, anto e ora ei pa kualkier kos ku meneer ke pasa, papia ku komunidat òf aklariá kualkier situashon, nos semper nos porta ta habrí p'esei. Masha danki. Kooperashon ta hopi importante. Sí. Ya. I hopi éksito ku e trabou, hopi forsa. Masha danki. Meneer Arnhem ta bai di mester di dje, so kinan e. Hopi kos ta pasa riba un isla chikito. Ta shen mil hende so ta biba akinan. Misa. Pero hopi kos ta pasa. Tur loke ta pasa rond mundu ta pasa na Aruba tambe. Ta pasa na Aruba tambe. Ok, tur kos Danki bon. wel, meneer. Danki. Masha danki. Danki. Señor Ramon Arnhem, e ta e alto komisario di polis. Tin tres luna kaba na Aruba, tres luna so. I manera ke ta bisa, e ta un. Pasobra el a bisa den su entrevista na Hulanda, el a bisa ku durf grote dromen en grote falen. Wees doelgericht, gedisciplineerd en toon doorzettingsvermogen. Het is geen hogere wiskunde. Je, je achtergrond en leef, leefomstandigheden hebben misschien beïnvloed wie je bent, maar je bent zelf verantwoordelijk voor wie je wordt. Esei ta un deklarashon ku el a hasi den prensa na na Hulanda i manera bo ta ripará e ta masha habrí pa medionan di komunikashon na Hulanda e ta un medio modelo tambe. Leu leu bo ta wak riba front page i dus e ta manera purba imitá nos bin ku dos plak dos plaki tipo E ta imitá nos! E ta purba imitá nos. No, bo ta grandi ka, bo ta farando na kama ruman, bo bai viral. E ke bin ku su dos plaki tipo, pero aki nan ta florin e tipo tin, meneer Arnhem. Paskela bai viral kaba ke mi, ami ta, ami ta wak kaya. Si, bo ta un pan di Dios. A bira dos or di merdia. Shownan, mañan mi ta bai splika bosonan ku tin Tin hopi ey tin ey tin un chubato ta cana rond y nan ta bisa cu esa e ta cobra bo p'e bisa bo cua number ta sali mañan pasobra e tin un contacto den e loteria. Helder zinda. Ruman, mañan prepara bo pasobra mi ta bay laga bo scuche. Mi ta bay laga bo scuche. Ta increibel bo ta mira con leu. Anto bo sa bo sa ki ta mas tristo? Tin e ta cay den e Ta trampa. cay den e trampa. Pasobra un hende cu sa ki number ta sali mañan e me bay cumpr'e no. E ta cumpr'e. P'e gana no. Si ami sa ki number ta sali mañan di loto, mi meta kumpr'é Bo ta awe. kere di bisa speed? Mi ta Ni bisa ku speed. ami ku ta su ruman ta bisa awo kòrda. Mi, no, ta koe loko. Pero tin No, bo hende. ta kompartí e premio ku mi. Tin hende ta, ta, ta kere den webi gai. Anto bo ta sinti, mi no sa si. Pero ruman, mi Segun tin mi e ta grabashon, nesesidat. mi tin e grabashonnan kon nan ta komuniká ku otro, anto kon e gai ki ta bisa ku ami tin hende den loteria. No, bo ta paga. Tin un VIP tambe, kaminda bo ta gana henter siman. Hesus. Bo no no kere brother, pero bo sa bo mira kon leu, pero wak mi ta habri wowo di nos hendenan ku ta kai pa e tipo konan aki. Konan ta oplichterij no? Ta bai sera pa e konan aki hermano. I ta oku wega aki pasobra ta sera bo. Lokura ruman, lokura, lokura mes mes e konan aki ta. Pero hermano esei ta mañan bo ta bai skuch'é aki pa bo tambe hari huntu ku nos pasobra ab huntu kuné nos ta bai chèrcha. Ok, i tende, ora bo ta skucha tur e gainan straño ku ta papia, e e e e hasi papia konan straño koni, no kibra bo kabes ku nan. Bo tin programa di radio ku nan ta paga tres, kuater mil lelo pa luna pa nan pasa dies minüt di nan storia ku e kiko ku nan haya bestia preto den su kurpa, ku nan haya kiko den su kurpa. Hay por otro lado, etcétera. Anto, pa bo tin un bista mas o menos ku Esaki ta riba payroll anta. Imagina. Pero mañana bo ta bay tende di e locura, e guy ki ta na San Domingo ta. Batende? Segun e ke na San Domingo. Anto na Aruba tin un hende den loteria ku ta saka e numbernan korekto. Hopi bon. Compré bo mes, hermano. Compré, cómprate, pasobra mi ta kere bo tin mester mas di dje, bo mas mester di dje ku nos. Pero shownan, candle oil, azeta, butter kòrá tapa preto, e mihó azeta pa bo outo, bo motor di outo, etcetera, etcetera. Buska bo azeta di candle oil. Tambe, mi kier a bisa bo, mi kier a bisa bo ku Primito Pest Control te raton matadó. Problema ku insekto, kakalaka, forminga, raton, ruman, tuma kontakto ku nos. Na 588 4000. WhatsApp nos 592 0801 y cla bo ta. Crown ta on! Si si si, p'e temporada di fin di aña mi ta sigur cu bo tambe ke pone bo mueblesnan na bo cas. Anto ora e Crown ta ei pa bo. Bishita Crown, bishita Crown pa asina bo tambe cumpra tur loke bo mester. Birkenstock Store on bo foot fit ta cla pa duna bo e servicio di e Birkenstock. Wak e slofnan bunita aki ha. Mira nan aki! Ha? Fen Comfort, Esaki ta e slòfnan bo mes sa, nèchi nèchi, konfortabel, sandalia, i tambe bo Birkenstock klásikonan, tur bo ta haña na Birkenstock Store. I na backstage nan ta drecha bo huñanan di man, huña di pia, nan bo massage, spa, drecha bo kabei, etsetera, etsetera. La Moderna ta e pakus di pueblo. La Moderna ta prepará pa fin di aña ku paña nobo pa bo bisti, lusi tambe. Shimis. Tur loke ta pa hende muhé i pa hende hòmber. Asina ta La Moderna ta warda bo. Do It Center! Do It Center! Ta kaminda ku bo ta haya tur loke bo mester pa instalashon di koriente, ruman. Na Kamakuri, na Sabaneti, Super Do It Center na Shaba. Bo mester palo, bo mester tuberia, bo mester vèrf, bo mester kwashi, bo mester skruf, bo mester tools, power tools. Tur, tur kos nos tin pa bo. Bishita nos. Nos ta ei pa bo. I tambe Lucho Towing ta tackle bo auto. Yama nan 593 41 25 i Laboratorio Familiar ku ta kla pa test bo sanger pa prevení diabetes, prevení hasi test di suku, testnan antigeno prostatiko, vitamina B12 tambe, testnan di hero, vitamina B12, tur e testnan aki pa kolesterol, triglicerides, prevení malesanan di kurason, testnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, kanser di tripa, tur esei nos ta hasi pa bo. Meskos mi kier a bisa bo ku Wine and Dine tin e restaurantnan ta warda bo. Bo por kome den ambiente di turista tambe. Na Hadicurari, na Mumba, desayuná, lunch, dinner. Bo por bai tambe na Salt and Pepper. Ey, ambiente di nan aki no di futbòl no, ta na Café de Plaza i tambe na Mumba. Ora Hulanda hunga, lugá ta banana banana ruman pasobra ta gòl pa gòl tur ta kai. Ya bo sa. Anto tambe. Mi kier a bisa bo ku Antraco Plaza ta warda riba bo. Dikon? Pasobra abo por bin shop muebles, paña na Lendy Boutique, kome pizza na Domino's Pizza, EQ3 pa muebles, tur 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 e konan ei nos tin pa bo aya, no lubida, na na e e Antraco Plaza. Si! Nos tin Purely Green tambe, kuminda saludabel, kuminda, kome sa? Tur kon nos tin pa bo. Bishita nos, nos ta warda riba bo aya na Antraco Plaza, dieseis negoshi, un luga dushi pa bo bishita, parking lot, tur kos ta warda riba bo. Tin Rockstar Nail and Spa tambe. Em, shownan, mi kier a bisa bo tambe ku E-Post ta on p'e fin di aña aki, pasobra ora asta bo por gana dos ticket pa Medellin ku 500 florin, ora bo ta shop online ku E-Post. Anto ora bo kaba di shop ku bo ko yega, bo mester bin para na postkantoor. Nos mes ta bai hib'é pa bo. Anto bo por gana premionan. Mucha premionan, dos ticket mas 500 florin pa bo bai Medellin. Esei ta e premionan di E-post, ah. No lubida. Em, Aruba tambe eh, mi kier a bisa bo ku eh, Island Finance Ta warda bo pasobra nos tin un loan pa bo, un loan na Island Finance. Sí, Island Finance tin un loan pa bo pa asina bo por drecha bo kas, kumpra bo verf, hasi bo kona, bo detayenan di kas, amplia, etcetera, hasi kambionan ku bo kier ku e loan di Island Finance. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e casino ku tur hende ta bishita. Sí, lokal i turista. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Dushi bo ta pasa nan tende, gana plaka tambe. All the molen ta warda bo. Paskel, awe un bon dia bo bai, ha? Of djaweps? Segun mi bo no a komprende mi bon. Mi a splika bo, mi ta den proeftijd. Pero bo a bisa bo ke nan no tin kamera i nan no tin kamera. Bo ta komprende, bo ta komprende homber aki? All the molen ta warda bo awe den un ambiente. Ey, meneer Dowers, nos ta bai seka nan e dianan aki. No, mi kier hiba bo pa bo wak kon dushi luga i ta. Voet patrouille. Bo ta bai? Voet patrouille. Ok, ora bia kinan bo ta wak kon dushi bo ta pasa i bo ta bai ora ku bo kasa tambe bo bo wak kon dushi abo ku ne ta pasa. Ya bo sa. Bingo! Bingo di avp! Tres di december, sheto di anochi, hopi premio! Bo ta bai bo ta bai skuch'é na Radio Boguia e bolanan, bo ta bai mir'é na Diario TV, anto e ta di Bingo Aruba. Djasabra, tres di december, cumpra bo ticket, dies florin. I bo ta promé premio ta 150 i ta kaba te na 3000 leldo ne ne premio number 10. Ke men ta hopi premio, hopi plaka pa djasabra awo, si bo ta amante di bingo, di Bingo Aruba, djasabra 3 di december, 3 di december pa shet tor di anochi. Kumpra bo ticket na kas di partido. Bai kas di partido, kumpra bo ticket pa bo hunga bingo djasabra 3 di december. Vanguard, un kompania di administratie. Ya rekening ta handle pa bo bezwaar, problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting, yudando nos 60 plussen nan pa inscribi na SVB. Ey, yama nan awe. Yama nan awe 560 61 96 pa nan yuda bo. Anto The Meeting Room ta kaminda ku bo por hasi bo Nos a hür un lugá espacioso, nechi, ku ta karga diesocho hende, ku tur ekipo nesesario Pa bo duna un presentashon, un workshop, konferensia di prensa, un board meeting, training, enkuentro sosial i awor ki den un ambiente di Pasku tambe. Ke men reserva awo 593 65 dies. 593 65 dies ta e number di telefon. Carniceria Central ta caminda bo ta cumpra bo carni pa bo prepara bo Christmas dinner of bo barbecue of bo sopi of bo stoba cu bo ke haci. E galiña, e calacuna, ah? Galiña cu weso, sin weso, completo. Nos tin tur co pa bo, sanger yena, ribs pa barbecue, ah? Chicharron, hermano. Bai Carniceria Central cumpra bo carni brother, carni fresco tur dia. Esey ta loke nos tin pa bo. Y Ecogas ta corda bo, mane tur dia tin hende ta app mi of ta yama mi, Speed, unda e lugar ta? Mi ta bisa nan mesora, pasa retondo di Tanki Flip bai nort, tresha meter na bo man robes, bo ta e oficina di Atco, awel eynan bo ta dici cu bo auto drive thru na banda ey, bani pa zuid, paga den bentana, Bai patras, nos amigo ta yuda bo saka e bòter for den bo outo bashí, pone un bòter yen limpi limpi, nobo nobo pa bo bai kuné. Esei ta Ecogas. Si bo ke gas komersial tambe nos por yuda bo. Nos ta bin e ora ku nos trùk yena e gas den bo tanki grandi ku nos ta instalá pa bo. Apex! Kalidat superior. Apex Cement, un cement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon. Nos ta yena na Aruba. P'esei e cement ta fresco fresco. Esei ta Apex Cement. Anto, shownan, Les Capuchinas. Les Capuchinas ta den Rudolf Arendstraat pabou di Wintun. Awor aki nan tin The Pasco Menu. Un lugá dushi pa bo bebe bo kòfi, pa bo pasa un rato mainta. Nan tin nan mesun bolonan ku nan ta traha. Mira un bolo aki, ha. Tene aki, bo pasa un rato einan, no. Nan, ey, kòrda bo, nan tin un lugá di self-service, ke abo meta bin kumpra, bai sinta, tin wifi. Tin un lugá kaminda tin full service, nan ta sirbi bo. I bo tin tambe un área ku ta pet friendly. Bo ta bin ku bo maskota. Si bo, wak, si bo kasá ku ta sali ku bo, bo ta sali ku bo maskota. Anto e ora bo ta bai sinta bebe un kòfi ku bo maskota, ya. I tin snacks tambe pa nan si bo kier bo ta kome. Ke men esei ta les capuchinas, ya, ku ta keda pa bou di Wintun. Anto Wintun Home Center tambe ta ei pa bo, hermano. Wintun ta drecha bo fin di aña kompleto ku su streknan, ku su balanan, ku su sako pa pone kersboom, ku bo mueblesnan ku bo kier. Hermano, kompleto kompleto Wintun ta. Bishita Wintun. Flor na kantidat, kos pa fiesta, kos pa bo kas, glas, kerki pa bo bati shampanja pa fin di aña, pa habri aña nobo. Tur eseinan tin pa bo aya na Wintun. Bishita nan, weya pa bo traha un bon stobá pa bo yama Speed Andrade bin kome. Tur kos pa bo kushina, pa bo kucharanan pa kushina. Ey, de laatste un kos bo tin na Wintun. Bishita nan. Anto nos ta den mundial. Si bo no ker kai Ora bo ta den mundial ku e gol kai, anto shownan, bo mester buska bo stul di sit on this di Office Systems. Esaki ta e stul, brother. Den mundial, Office Systems ta kompleto, kompleto pa bo ruman. P'esei, bai sit on this, buska bo stul. Nos ta on ku bo, ya bo sa. Prepará bo! Anto, pasobra ora gol kai, si bo ta den sintá den stul di sit on this, lo bo no kai. Ke men, ya bo sa. Anto, Airtec, ey ruman, nos luna di november ta full full na Black Friday. Tur dia ta Black Friday ku Airtec. Wak e airconan aki, pa diesinku heldo, nos ta bin trese e airco pa bo, brother. Nos ta bin trese, anto bo ta pag'é ora nos yega. Ya, pa dje e delivery ta djesinku forin. Anto bo ta kumpra bo airco, anto mi kier a bisa bo ku e e nos ora bo yega, ku nos yega ku e airco di bo, ku bo pidi, e ora bo ta paga, sea cash of swipe. Ke men AirTag ta warda bo. Pa bo pidi bo airco pa nos bin delivery pa bo. Anto prome ku nos bai tambe Kampion Self Service ta warda bo pasobra nan ta habita Ecuator, nan tin nan pargo, e kòrá kòrtá na mochi, nan tin filet di Brazil brother, na di weso! Si bo no ke weso, awel bai Kampion buska bo filet di Brazil. Bo ta haya mochi di mulato, mochi di konofes, mochi di kòrá, di pargo, pikuda, konofes, mulato, dorau, mahi-mahi, Kora di plato. Bai kampion buska bo kos brother. Anto mañan mainta no tin pandushi awe. Mañan tin pandushi ku drigidèk. E, si bo yo pika. Tur tin pa bo na kampion. Bai bishita nan un rato te kuator ta habrí pa buska bo piská fresku. Nan ta warda riba bo. Paskel, nos ta den fase final aki. Sí, pasobra mi tin ku bai. Oh, ami tambe. Nos tin reunion. Pero mi kier a yama bo danki oyente pa bo sintonia. Awe nos tabatin varios informashons den entrevista bibo for di e Doño di rancho na Safir ta bisa ku ke tira tur e kulpa riba dje, pero tin mas hende i banda, mas rancho, mas plantashon i mas trùk ta bin i banda, pero echo ta ku Safir no ta bario pa tira awa di pos. Esun ku trùknan tir'é na nan kas. Anto nos a papia tambe ku korpschef riba su binmentu, nos a papia ku prokuror general ku a disidí di bin ku un tremendo kampaña, entregá bo arma pero polis ta filmá bo ariba. Anto, pero nan ta bisa bo si, nos ta persiguí bo. Nos ta wak bo bin ku bo rifle, nos ta wak bo yega ku bo pistol, chak chak, pente ei den, pero nos ta persiguí bo. Sa, dis bin tir'é. E ta pone mi kòrda tempu mi mama ta para ke faha den porta di sala. Pasa mi ta dal bo tòg. E ta bisa mi ku Andrei, pasa paden! Min ta dal bo. He, min ta dal bo, ruman. Ora bo ta un harta di faha bo ta bai haña, ruman. Pero en todo caso, esei tambe nos a atendé awe cu un PG cu tabata un beetje Beetje boos. boos, homber. Homber, meneer de PG, bent u Meneer boos, Boos, ter steeg. pluk Ben je een boos, pluk roos. een roos en dan Zet het op je hoed, dan ben je morgen weer goed. Pero in Aruba, E campaña ey, mi no sa ken a invent'é pa bo, si ta na Hulanda bo ta hacié of Esun kiko. ka, esun ka come un bin. Anto m'a tende, ey, segun m'a tende prensa, di ñei hende di prensa rabia cu Rocco. Paso, aparentemente na manifestacion, no pa nos, a nos a tey. A nos tey mane bolo preto na bruid, Rocco. Italo Aruba so ta tey. For de rest, ningun Niun prensa hende. bay. Aparentemente nan ta rabia cu Rocco. Mi no sa Tin paki. un boycott y nan. Te pone un boycott. Boso mego, boso mego, mi sa bringa. Nan ku nan. Nan ku nan, laga nan, laga nan. Esun ku a obliga di bai, Pero esun mane eh, planta nacional. Ursula siña nos, nos no ta nan. Ke men nos ta invitacion toch, pero nos ta Pero tei nos si. tei si. Nos ta tei. I danki na nos, cobertura tei. E cobertura tei. Pero shownan, prome ku mi bai, mi ke manda un saludo pa Cecilia Curi. Cecilia Curi di Cerro Blanco, Cerro Patricia, no, San Barbola. E ban tur e barrio nei. Huh? Cerro Blanco? Cerro Blanco! E ta di fiesta la si aña. Un Melva ta manda un sunchi grandi. Mi tambe ta manda un sunchi pa bo, Cecilia Curi awe na Cerro Blanco. Sunchi pa bo. Anto mi tin un sunchi tambe pa nos hendenan di di compra. Ora mi a drenta di cu mi, unda e sunchi ta? Mi tin cu ne dushi awe, mi ta manda un sunchi pa bosnan. E secat? Mi no ye, pasobra esei ta awor ki e secate cu hopi amor na bende mi pa e piscadornan sali bay lama. Un par di mia pafó i bai buska e piská fresko. Di ki bo ta pisa ku sikat? Ronda, kòrá i kapitan. Depende, bo ta bo ta mix ke piskechi, ke sardin, bo ta pon un tiki sikat tambe. Nan ta bin hambrá hambrá bin ha hapi kan zwe. Ya bo sa, guli na gulié. Guli na gulié. Ya bo sa. A bira dos or mas dieseis minuut. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku merdia bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisia di serka. I nos ta apresiá hopi ku tur merdia bo ta ei klabá manera bolo pretu na bruid pa bo sigui bo notisianan di serka aki via bo guia 88.9, via Dutch Caribbean TV òf riba social media riba Facebook òf riba e página di YouTube di 24 ora dot com. Pasa un felis atardi, mañan ta djaranson, dia di tur kurason i mañan atrobe nos ta bin duna notisia bisti ku karson. Te mañan.